阿弥陀佛，阿弥陀佛，大家吉祥。我是今天的主持人廖 Oh, 安 selamat 成 malam 先生。 semuanya. 大家久等了，想必大家都非常的期待这一堂课的到来。那我在屏幕上呢，也看到了非常非常多熟悉的脸孔，包括了一直陪伴我们 Selamat malam 学习的 semuanya. 莲花城主上师。阿 Akhirnya 弥 kita 陀 kembali 佛。bertemu di 还有我们 pertemuan 教义出去 kelas 的莲和上师、莲根上 Universitas 师，Daring dari Chen 还 Fota 有周密 Xue. 上师、法师 Kita 讲师，kembali 大 lagi 家 bertemu 好，di 大家 sini. 吉祥，阿弥陀 Sangat 佛。senang sekali bertemu dengan kalian semua. 好，这边做一个测试哈。那有上过我们真佛密法义的，在我们留言区打一。好，来我看一看大家有没有上过连续这样说 Saya 是永 ingin 远就是 mengetes di sini siapa 永远 yang 手 sudah 快 pernah ikut kelas di tahun lalu, 好 yang 的，sudah 我看 pernah 到 ikut 非常多 tolong 的 ketik 多 angka 的学员 satu 在 ya 上 di 上义了，grup chat. 非常的棒。那因 Untuk 为 siswa 呢，yang 我们这 sudah 堂课 pernah 呢就 ikut di 是 kelas 真 tahun 佛 lalu, 密法义的 silakan 升级版 ketik 延伸。 angka 1 di grup 那 chat. 在这一堂课里面呢，我们有邀请了两位非常这个佛学渊博的上师为我们授课。Di 第一 pertemuan 位为 tahun 我们 ini, 授课 kelas 呢，当 tahun 然 ini, 是我们熟 kita 悉的 telah 莲音上师， mengundang 还有来自新加 dua 坡的 acarya yang 如 sangat 来 berbobot 上 ya, 师 yang berkualitas, 这两位上师 yaitu 呢，不管是在修 Acarya 行 Shi 上， Lian Ying 还有 Sangsi 是 dari Taiwan 这 dan 个 Acarya 写 Shi 作 Lian 上呢， Lai 都有 dari 非常 Singapura. 多的这个心得相信呢这一次大家肯定收获满满。 Tidak peduli 那 dalam 这个 sadhana 真佛密 atau 法二这 pembhavana, 堂课呢， kedua 稍微 acara 跟 ini 大家讲解 memiliki 一下 pengalaman yang 我们 sangat 会 cukup 学到什 berharga. 么东西。第一就 Baik, 是 di 今 dalam 天 pertemuan 一 kali 个 ini, 本尊法， apa yang 还 akan 有 dalam 因果 pertemuan 法的 di 口诀， satu tahun ini, satu 复 tahun 活， ajaran ini, apa saja yang akan 还 kita 有在 pelajari? 这几 Tentunya 堂 yang 会忏 pertama adalah 何为忏，何为这个忏悔法， eh, sadhana 还有密 adinata 教的 yoga 防 ya. 护法。 Ya, 还有 bagaimana 最主要的就 mengajarkan 是 kita 学习 memilih 师尊的 adinata 这 yang 个 tepat dan menekuni sadhana 持 adinata 书布施的 yoga. 这个心得。 Dan kemudian 那 yang 今 kedua 天 adalah sadhana 都 Duma 这些 Puja. 重 Di 点 sana 都 akan 包 mengulas 含在这 manfaat 个 dari 真 Duma 佛 Puja itu 密 apa 法 aja 二 dan 里 cara 面。 pelaksanaannya seperti apa. 当然呢， Dan yang ketiga 这 adalah 个 sadhana 殊胜的这 Homa, 个课程 di 呢，我 mana 们教育处 kita 呢 akan 也 diajarkan 推出 bagaimana 了 cara 一 menata 个 altar 非 dan 常好， mempersiapkan 让大家 persembahan untuk 不管 sadhana 是在 Homa 线 ini. 上能 Dan 够 yang 精 keempat 进的学 adalah 习， sadhana 在线 Samayati 上 ataupun 在 pertobatan, 线下 di 也 mana 能 akan 够不 diajarkan 断的精进的一个 bagaimana 方法， mengikis 那 karma 就是我 dengan 们期待的 cara 大 pertobatan. 法活动。 Dan yang kelima 教 adalah 育处呢 sadhana 也把 perlindungan 这 ataupun 个 sadhana karman 2025年呢 yang 定为 mengajarkan 这个 bagaimana 精 cara 进 kita 打卡之年。 mengenali 相信大家 gangguan 在这一个 roh 清理里 jahat 面呢， dan 也看 perlindungan 到了 yang harus 这个相 dilakukan 关的 dalam 信息。 kehidupan 我这里稍微 sehari-hari. 的跟大家讲解一下哈。这个打卡活动 Dan 呢， kemudian 不只是 pengulasan karya 在 tulis Mahaguru 这个 ya, 修 kita 法 akan 上的 dibawa 打 untuk 卡， menelaah karya 修法 tulis 上的打卡 Mahaguru 包括了念 membantu 经、 memahami 持 Buddha 咒， Dharma. 还有 Nah, 这个 jadi 礼拜 selain 供养， ini 还 adalah 有修 kurikulum yang 法， akan 还有 kita 禅定等 pelajari 等。 dalam satu tahun 除 ajaran 了这个 ini. 呢，还 Nah, 有 jadi 修心的这个打 selain 卡， itu kita juga ada sesi 包 absen 括了 seperti tahun-tahun 忍辱、 sebelumnya. Ya, 布 sesi absen itu 施、 absen 持戒， sadhana, 还有这个 absen 忏悔。 bhavana, absen penekunan, dan absen tempat 这个是 ibadah. 非常重 Dan 要 absen 的。 sadhana itu 还有一点 seperti 呢，就是学 kita harus 习 merapal mantra, ya, 这个呢，就 merapal 是大家 sutra, 就不断的在 melakukan 努力 persembahan, 进行 meditasi 着 dan 一段时 sadhana 间。 setiap hari 就 satu 是 kali. 你每 Dan 天有 kemudian 读师尊的书 untuk 吗？有没有看佛 absen 经？ bhavana 有 ya, 没有上我们真佛马护 itu 大学的 berdana 课 ya, kita 程？ harus tiap hari 或 bertanya 者 kepada diri 有 kita 没有向你 sendiri, 的朋 apakah 友 hari 或 ini 者这 saya 个 sudah membantu 兄 orang 弟 ya. 家人 Terus 们 yang kedua itu 说话 adalah santi 开 ataupun 示等等。 kesabaran, 还有最主要的 ketabahan 是 ya. 有没有 Apakah 跟师尊 kita 一 bertanya 样， kepada diri 每 kita 天也 sendiri, 做 apakah 这 hari 个大 ini 礼 saya 拜，做 sudah 这个 mengendalikan 运动 emosi 等等。 saya? Terus 所 yang 以 ketiga 我们 adalah 今天呢推 winaya 出了这个 dan bertanya 上 kepada diri 下 sendiri, 非常 apakah 重 hari 要的 ini 这个打卡 saya 时间。 sudah menaati sila? 打 Terus 卡 yang 的时 terakhir 间 adalah 恰 pertobatan 刚 ataupun 好。 samayati, 那 di 最 mana 主要的呢，就是还有一项哈， bertanya 今 kepada diri 年呢 sendiri 特 apakah 别 hari 有 ini 定设了一 saya 项，就是 sudah melakukan 让这 pertobatan 个 ataupun purifikasi. 道 Dan 场 absen penekunan 也 ya 能够 seperti 参与我们这个 kita 打卡的这个项目。 apakah ada membaca 这 buku 个打卡 Mahaguru 活动 setiap hari 上 satu 呢，如 artikel. 果今 Terus 天 apakah kita ada 线 mengikuti 上 kelas 参与学习 kuliah 的这 daring ini 个 ya 学员 di 们， setiap hari 如 Jumat 果 jam 7你 sampai 是道 jam 场的负责 8.30 人 malam. 或者理 Dan 事 apakah 们 kita ada 大家要 melakukan 注意了。 tugas Dharma 今天 Bakti 呢， ya 我们有 seperti 推 kita 出了一个 men-sharing-sharing Dharma
团体 dengan 打 para 卡 umat. 和这个 eh, 到场打卡 dan 的这个 kemudian yang 习 terakhir 惯。adalah olahraga
apakah kita telah 那呢，我们会把这 melakukan 个详情啊 mahana maskara 跟 dan 在我们 melakukan 的群 olahraga 组里面。agar 那这 bisa 个到场打卡 menyeimbangkan 有什么好 kesehatan 处呢？mental dan fisik 当然，ya. 师尊的加持力，而且能够增强我们道场 Nah, 和 jadi ini 同伴 adalah 之间的凝聚力。kurikulum dan 最主要的是能 sesi-sesi 够 absen 累积 ataupun 天 sesi-sesi 空门的这 trackingan 个修 penekunan 行的 kita yang 功 harus 德，kita 还有他们的资 tahu 粮。ya pada awal 这个 tahun 是非常 ini. 的重要当然还有更多的福利，比如说我们会表扬那些人数比较多的这个参与的道场，还有他们持续的做功课的这个数目，在这个我们都会一一的表扬。最重点的 Nah, 就是 tentunya 我们会 seperti 把所有参与 tahun-tahun 的 sebelumnya, 名单 dalam 1 tahun 统 ini 一交给师父，diharapkan 然 kepada 后 para 为我们 siswa 加 untuk 持 bisa 相 secara 信这 aktif 个 mengikuti 是 kelas 福利 ya, 是 jangan 满满 sering 的 bolong karena ada sesi 请 absen. 大家 Dan 敬请 selain 期 itu 待 juga akan ada 好 tugas 的，PR 那离 ataupun 我 nanti 们的这 ada ujian 个 di 上课 akhir 时间呢还有tahun, 2分 maka 钟。semua akan diberikan nilai 我 ya. 们都知道 Diharapkan para 上课要 peserta 努力， ataupun para siswa 还要 untuk 自律 bisa 因为 lebih 今天的 aktif. 这个课程呢，真的是非常非常的难得。好，我们将学习到什么是本尊什么是我本尊，如何选择本尊，然后 Nah, 师 jadi 尊 pada 选 kelas 择 malam 谁， ini itu 有 sangat-sangat 哪 luar 些力 biasa, 在内 di 呢？mana 让我 pada 们轻易 kelas 的 materi hari ini adalah 和他相应。bab 1 ya, di mana mengulas tentang sadhana Adinata Yoga dan 同样 spesifikasinya 的， pada 今 hari 天我 ini 们也 kita 有 akan 这个三语 eh, 同时进行的。 mengulas apa 今 itu 天会 Adinata 有 Sadaka 英语， ya. 还有印尼文。 Seperti 那 biasa, 根据 kelas 今 ini 年的 kita 这 buka 3 channel 个 bahasa, yaitu bahasa 经验呢， Mandarin, 印尼的 bahasa 朋友 Inggris, 呢，dan bahasa 对 Indonesia. 这个课程是非常非常的踊跃的参加的。我们也期望呢，今天的人数或者这一堂课的人数，接下来的这个人数呢，都会爆表 Saya 性 juga 的增 berharap 长。 ya, di mana 非常非常 jumlah 的期待。 siswa ataupun jumlah peserta yang hadir pada Zoom pertemuan ini 好 bisa 的，那 semakin 今天 hari 同样 semakin 的，我 banyak. 们在最后环节呢，也有保留了这个释疑解惑的环节。如 Tentu 果 seperti 您在 biasanya 上这一堂 di 课的时候， akhir 有什 kelas 么 akan tetap 不明白，或者你要 diadakan 询 sesi 问我 tanya 们的 jawab. 授课老 Jadi 师， apabila ada 欢迎 pertanyaan tentang 您 materi 在这个 pada 留 hari 言 ini, 区给 silahkan 写下您的 diketik 问 di 题， grup 我 chat. 们后 Nanti 台 akan 将会 dijawab di 收集 sesi 这些问 tanya 题。 jawab di 如 akhir 果 kelas. 时间允许的话，我们会 Kalau 在 misalnya waktu 当天 cukup 的 ya, 课 kalau 程 waktu nggak 为 cukup 您解答。 akan 如果 dibahas 时 di 间不允许， pertemuan 我们将 selanjutnya. 会收集留在下一周。那么恭请我们的上师为我们解答。好的，那我们上课的时候呢，大家记得把麦克风给关上，把你的这 Baik, seperti 个 biasa, mikrofon 屏 pada 幕 saat 打开。 kelas 今 dimulai, 天线上的 mikrofon 有会 dimatikan 长、 dan 教育处处长，还有各位上师 untuk 大家 videonya 打开 kalau 这个 bisa 屏幕的时候 diperkenankan 呢， silakan dibuka 就 ya, 好像参加师 karena 尊的大 biar 会，师尊可以 Sangse 看到我 Acarya 们， bisa 各位 melihat 上师也 para 可以认 peserta 识 ya, 我 bisa 们。 ada 大 interaksi 家在 tatap 未 muka 来 dan 这 lain 个分法的道 sebagainya. 路上 Tapi 呢， mikrofon 一定 tetap 会得 dimatikan. 很多 Jika 的 ada 帮助 pertanyaan, 和福利， silakan diketik 肯 di 定 grup 是 chat. 好处多多。好的，我们的时间也到了8点整。 Baik, 好，我们的课程开 waktu 始喽， sudah 大家 menuju 恭 pukul 敬合 7 掌。 WIB. Baik, marilah kita mengambil sikap anjali. 我们先顶礼真佛宗传承， Pertama-tama marilah kita menghanturkan sembah sujud kepada Mahamula Acara Dharma Raja 延 Linseng. 生活佛，真佛宗历代 Sembah 传 sujud 承祖师， kepada Guru Sesepuh Chen Fo 虚 Chung, 空中诸佛菩萨， para Buddha Bodhisattva di angkasa, 祈求放光加持弟子众， memohon adistana agar 上课 kelas hari ini 成 dapat 法， berjalan dengan 获 lancar 得 dan 收 menggala. 获满满。请大家手接莲花，同志手印， Menjapa 这 mantra 是 Maha 真 Guru 咒 sebanyak 7 kali. 短咒7片， Om 真咒 Guru Linseng Siddhi Hom, 格罗连生悉地吽， Om Guru Linseng 格罗 Siddhi 连 Hom, 生悉地 Om 吽， Guru Linseng 格 Siddhi 罗 Hom, 连生悉 Om 地 Guru 吽， Linseng Siddhi Hom, 格罗 Om 连 Guru 生悉 Linseng 地 Siddhi 吽， Hom, 唵 Om 格罗 Guru 连生 Linseng 悉地 Siddhi 吽， Hom, 唵 Om 格罗 Guru 连生悉 Linseng 地 Siddhi 吽， Hom. 唵格罗连生悉地吽。阿弥陀佛，我们再一次 Amitabha, 欢迎线 kita 上的会长 kembali 莲花拯救上 eh, 师，联合上师 menyambut 授课上 kedatangan 师 dari 莲音 Ketua 上 TWF, 师 Lianhua 各 Chengcu 位上 Sangsi, 师、教授 dan Ketua 师、讲 Divisi 师、 Pendidikan, Lianhua 上教， Sangsi, 还 Lianjia 有 Sangsi, Zoom、 Lianfei YouTube、 Sangsi, Facebook 线上的 dan 朋友们， para 大家早 peserta 安、早安、 Sangsi, 午安、 Jiao 快乐 Shoushi, 吉 Fase, 祥。 Jiangshi, Zhujiu, dan para peserta 在这 lainnya. 个开始 Selamat 之 malam 前呢，首 semuanya. 先我们热烈的 Baik, 恭请联合上 kita 师为 persilakan 我们致
Acarya Shi Lien Ying. 有请 Kita 两位上 persilakan 师。Acarya Shi Lien He Sangsi untuk memberikan 阿 kata 弥陀 sambutan. 佛，谢谢主持人 Amitofo. 蔡讲师。Terima 我们 kasih 再 Isai 一次 Jiang 的 Shi. 恭敬合掌， Marilah kita 敬 kembali 礼 mengambil 本 sikap 上 anjali. 师，莲生活， Sembah sujud kepada 愿 Mahamula 诸 Acharya 佛 Dharma 能 Raja 够 Lin 传 Seng. 承祖 Sembah 师 sujud kepada Guru 戒 Sesepuh 律 Chen 传 Focong. 承三宝。我 Sembah 们 sujud kepada para Buddha beri 师 satu hal di 承 altar 的 mandala. 祈请各门上师及诸尊， Setulus hati memohon 大 kepada 宏光明 Mahamula Acharya dan 加 para Buddha 持 beri sebuah untuk 中国文 senantiasa 化 memberkati. 学 Semoga 的 kelas 真佛 kuliah 密法 daring 二 Universitas 师我 Chen 课 Fo 程 ini tahun 顺 2025 利吉祥圆 dapat 满， berjalan dengan lancar dan 大 menggala. 家都能够法喜 Semoga 充 semuanya 满。 dapat memperoleh 我 Dharma 们敬 Sukha. 爱的会长， Yang terhormat 然后授课导 Ketua 师 TBF 莲英上 Lima 师， Cheng Chu Sangsi 还有 dan Acharya Lin Ying 上 Sangsi 我们所有的上师、教授师、 dan 法 para 师、 Sangsi, 讲师、 Jiao 助教， Shoushi, 法 所 师 有 Jiang 的 Shi Zhujiao 网 dan 络大学 para 的同学们，大家好，阿 peserta 弥陀 sekalian 佛， semuanya. 好久不见， Selamat 很开 malam 心看到 semuanya. 这些熟悉 Sudah 的 lama 面 nggak 孔。 ketemu ya. 我刚刚每一页都看了，看到大家 Tadi saya lihat 那么精 di 进、那 setiap 么用 lembar 心的 di 期待和学 ruangan 习， Zoom ini 真的 sangat 很高 senang 兴。 sekali ya. 用一 Semuanya 句我 memiliki 看到的都美 antusias 了， yang sangat tinggi 就 untuk 是万众 mendengarkan 期 kelas 待 pada 的 hari 课程。 ini. Ya ini 终 adalah 于今天 kelas 开 yang 课 sangat 了。 dinanti 首先我 oleh 们要 kita 特别 semua 感谢 ya. 授课的 Akhirnya 导师 sudah bisa 莲 dimulai 生 sebentar 上 lagi. 师、 Kita 慧 terima 长 kasih 南上 kepada 师， 谢 eh, 谢两位上 pemateri 师， 莲 kita 生 pada 活。 tahun ajaran ini, 这 Acharya 两 Shi 位 Lien 上 Ying 师呢， dan 都是 Acharya Shi 这 Lien 个 Lai 年 Sangsi. 轻有为啊。 Kedua 莲 acara 英 ini 上 merupakan 师呢 acara yang 是 sangat berbobot dan berkualitas, ya di 才 mana 华横溢， meskipun 莲 muda 来 tetapi 上 mereka 师呢 memiliki 是 bobot dan 充 kualitas 满 yang 了 sangat luar 奇 biasa. 思妙想。 因为呢，我们在去年 Kedua 的 acara ini 马密 memiliki 总的研习班 pengalaman 上 penekunan yang sangat luar 到 biasa. 莲英上师的授课，那真的是博 Di 学 tahun 多 lalu 闻。 pada acara 大家上 Katina 完课 di 一定 Ipoh 会 atau Malaysia, 这 kita 个 semua 收 juga 获 sudah 很多，被 mendengarkan 吸引到， kelas 看眼 dari 睛都不会看 Acharya 其他 Lien 地 Ying 方的，只 yang 会看 telah 着他。 memberikan kita materi itu sangat 然 luar 后呢， biasa 莲 sehingga 来 kita 上师 semua 的授 sangat 课 tertarik 呢 dengan 是 pembawaan 非常的精 pengajaran 进。 dari 他大 Acharya 师 Lien 出了 Ying 一本 dan 书， begitu juga 我首先 Acharya 把它 Lien Lai 变 ya 成了 juga 一套教材， membawakan kelas di 四 pada 堂体，让大家 acara 学习 tersebut 好。 dan sangat luar biasa 大家来 beliau 讲，他有很多启示， menggunakan cara menyimpulkan 所以 karya 呢， tulis Maha Guru 我 mengambil 非常 intisarinya 期 dan 待 menerangkan 这门 kepada 课 kita 程。 semua 我 agar 们 bisa 期待 lebih mudah 两 dimengerti. 位上师 Oleh 的 karena 精 itu, 彩授 kedua 课， acara ini sangat 也期待大 berbobot dan 家 berkualitas. 能够 Sangat 配 sekali 合， kita menanti 能够 好好的 pembawaan 学习 ataupun 吸收， materi yang akan 然 dibawakan 后 mereka 来实 sehingga 践 kita 道 semua 理。 bisa memperoleh pengetahuan 说到 Dharma 实 yang 践 lebih 呢， 各 luas 位 dan 同 dalam. 诸位同学，诸位你们知道吗？我们这门课《真佛密法二》，现在学员入群、主动入群的学员的人数已经超过了 Sekarang apakah kalian tahu 1350位， di mana 这 untuk 么多，打破了 kelas 流 di 水 tahun 的 kedua 记录。 ini 其 ya 实授 kita 课也有 sudah 掌声， bisa memperoleh 我 hasil 觉 di 得 mana tahun ini 真的有。 yang masuk ke dalam kuliah 我想到是 daring 国 ini 际都 sudah 讲的 mencapai 佛 1000 陀 lebih peserta ya. 这 Jadi 个 saya sangat 说佛法 terharu 的 ya 时候是 dan sangat senang 大 sekali, 众有 sungguh luar 1250 biasa. 人众，我们现在有1350人众， Kita ada 所以 1.300 气氛非常好。 peserta yang sudah masuk 大 ataupun 家 sudah 真的都 registrasi 是 di 非常 kuliah daring ini. 渴望学习的圣弟子。这里我也想跟大家说，刚刚我们提到一起精进啊，这门课呢，除了理论上的学习，还有呢，就是要付诸实践。所以我们同 Nah, 时 jadi 推 kita 出 tahu 了 apabila kita mempelajari 那么这个 teori 精进 ya 打卡， sadhana 除了大家刚 Adinata 才 Yoga 的 ini, 打卡， kita juga 鼓励 sangat 诸位你们可以跟你们道场 mensupport 的 ataupun mendukung 理事 para peserta juga 法人 melakukan 员商 praktik 量 ya di mana 道 sesi 场 absen yang seperti 团体 dijelaskan 的 oleh 打 Isai 卡， Jiangshi tadi ya 就像跑马拉松一样， merapal 起跑 mantra, 要跑到终点， merapal 自己 sutra 跑 dan 累了， lain segalanya 大家一起 ya 跑 kita 才 juga 会有气势。 harus 所以 bisa 呢，鼓励一下你们道场的 menyeimbangkan 同 teori 仁 dan praktek 理 ini. 事会团体来打卡，一同进步，
这是很 Ya, 好的， kita 因为我们 bisa 现在 berkembang bersama, 不 kita 仅 bisa 有 maju 修炼 bersama, 经这样的修 tidak 法， peduli 还有 hanya rapar mantra apapun rapar sutra ataupun bersadana dan lain segala macamnya. 生气吗？ Terus 你 kita 忧 juga 虑吗？ menitik beratkan praktik dari 有恶念 berbhavana ya 吗？ seperti 如果有， apakah Anda hari ini ada marah, 忏悔， ada emosi, 忏悔 apakah 是 Anda 因过 hari ini 业不 sudah 能 menaati 过业， sila, 你在这 apakah 期 Anda hari 间 ini 有 ada 忏 melakukan 悔， pertobatan? 你 Ya ini 会 semua 发现你的 merupakan 内心 meskipun terlihat 内 gampang 心 tetapi tidak mudah untuk 这 dikerjakan. 都是非常重要的。 Ini sangat penting 愿我们大家共同 ya 的 semoga 精 kita 进。 semua 那么也 bisa 祝愿 maju dan berkembang 这次 bersama 立 dan 法 tekun 这门 bersama. 课吉祥 Semoga 顺利 kelas 圆 Sadhana 满。 Tantra Chenpo 那我们 bisa 期待 uh, 两位 lancar 教 dan 授授 manggala. 课。阿弥陀佛。 Mari kita sambut 阿弥陀佛， Acarya 谢 Sli 谢 Ing 贝 untuk 塔上 memberikan 师为 materi 我 yang 们 luar 说的 biasa 加 ini. 油记得大家要静静的打卡来 Terima kasih kepada 体 Lina 现 Sansu 我 yang 们的 telah 这 memberikan kata 个 sambutan. 发心还有努力。好的，事不宜迟，今天我们就要邀请我们的这个授课老 Maaf ya, 师 saya 莲英上 lagi 师。 flu, lagi batuk. 刚才 Jadi suara 贝 agak 塔上 serak. 师有说了，博学多闻的莲英上师是非常 Baik, 期待，大家非常期待的。 tidak 莲英上师 tanpa 呢是 panjang 来自 lebar, 台湾法 saya 学 tahu 堂 bahwa 的常 Acarya 住上师， 在 Lien Ing ya 2016年 merupakan 的时候呢，在金 Acarya 刚法 tetap 会上呢 dari 有跟本传承上师亲 dari 自 Taiwan 亲 ya, 自剃度出家， yang 而 dimana 且在 pada tahun 2023年 2016 1月 telah menjadi 21日的时 fase 候， di 在 Umpah 台湾跟 Sampada 金 langsung 沙 oleh Maha 受 Guru 根 dan 本上 kemudian di 师 tahun 是 2023 佛中 eh, 八舍离观念 dianugerahi 本尊的上师，我们以最热烈 sebagai 的掌 Acarya 声欢 oleh 迎 Maha 莲 Guru. 英上师。 Mari kita persilakan Lien 在 Ing YouTube 打 Sansu. 上66666。 Kita boleh ketik 法 ini 华堂现场也有很多朋友们，欢迎法华 6666 堂的 untuk 同 menyambut 门 kedatangan 一 Lien 起 Ing 参与学 Sansu. 习。有请上师。 Ya, Sansu berasal dari Fa Hua Tang ya. 这个会长、处长、各位上师、教授师、 Baik, 法师、讲师，所有的 yang saya hormati 大家晚 para 上好。 Acarya, 阿弥陀佛。 Choso Si, Fase, Jiangshi, Cuce, dan para peserta sekalian semuanya. 还是 大家好， 小小 selamat 的 malam semuanya. 我是来自法华堂，不是法学堂，但是 Ya, 法华堂也 saya 可以跟法学堂有所连结，也是很好的。 saya berasal 谢 dari 谢讲 Fa 师。 Hua Tang dari Taiwan. 那么我 Tadi 们把握时间， Isai Jiangshi 现 salah 在大 ngomong 家都 ya. 看得到这 Dia 个 ngomongnya 图 Fa 出 Xue 来， Tang. 所以我们现场还是法师，你有没有你有登录那个群组？没有，好，没关系，大家就看着 PPT。那么一样，今天我不会完全的按照这个 PPT 里面的内 Baik, 容啊， kita 我 bisa 用我 melihat 自己的一 PPT, 些心 tetapi 得， akan saya ingatkan 不过 kembali, 整个脉络还是 saya 跟 tidak 那 akan 个教育 mengikuti 处制作的 membahas 这个讲义 mengikuti 是相 PPT 关 ya. 联的，所以 Ya, 我想 saya 要 akan 说明一 membahas 下 yang berhubungan 各位 dengan 上师 PPT, 的价 tetapi 值， akan 然后感谢 mungkin 教 akan 育处 membahas 每 di 个 luar 上师 PPT 的 juga. 带领，制作了这么用心的 Saya sangat berterima 讲 kasih 义，谢 kepada 谢所有 Acarya 的 Selen He yang 这 telah 个 membawa 很 tim 用 yang 心 luar 的弟子 biasa 工同们， bisa 谢谢。 membuatkan PPT yang sungguh luar 我们 biasa ya. 看下一页。 Baik, next. 今天最主要的主题，我的这一门课就是跟本尊有关。 Nah, jadi 那么第一 untuk 堂课 materi 当 pada 然 hari 就是要 ini 先 ya, 跟大家破题，到底什么是本尊？那在第二堂 berhubungan 课、 dengan Adinata 第三堂 tentunya 课 ya. 会跟大家 Jadi 讲 yang paling 怎么样 pertama 选择 apa 本 yang 尊， dimaksud dengan 因为 Adinata. 到底有哪一 Nanti 些 di 本尊 kelas 可 kedua, 以 kelas 作为 ketiga akan diajarkan 相对 bagaimana 的 cara 对象。 memilih Adinata 那 dan 在 第一页 bagaimana 这个 cara 本 kita 尊 tahu 什么叫 Adinata 本 tersebut 尊 tersebut 里 itu 面有 cocok 讲 dengan kita atau tidak. 经典 Ya. 当中有讲，它是在修习佛法过程当中一个主要的主修对象，要了解本尊的誓愿、慈悲和智慧，提升行者本身的修行境界。 Nah, 然 jika kita tahu 而， bahwa adalah 如果你 kata 没有接触 Adinata itu 密 berarti 教， mula 没有接触 binata. 佛教，其实你 Dan 对这个 di mana 词 tahu 啊 kita bahwa 是 dalam ajaran 很模 Tantra, 糊的。 jika kita ingin 那么到 mencapai 底 keberhasilan 我应 dalam 该从 sadhana, 哪里去 maka 入手？ kita perlu 我自己做功 bisa 课的 memilih 时候， sesosok Adinata 好是 dari 把它这样子分类。 segenap Bodhisattva yang 你 ada. 看下一页有 Kita 讲， jadikan sebagai 其实 salah 本 satunya kita 尊这两 jadikan 个 sebagai 字 Adinata 不是 yang 只 bisa 有在 menjadikan objek utama 佛 kita 教，不是只有 untuk 在密教， melakukan 在一 pelatihan 般的 kita. 传统信仰当中，本尊 Nah, 可以拿来被当成一个敬拜对象的素材， Adinata dalam bahasa Sanskertanya adalah Swesta 它就 Dewata. 是一个很 Jika 尊贵的 disebut 存在。 Dewata artinya itu adalah 所以 orang yang 讲义里 dihormati. 面也 Ya, 提到， Chun
juga 我们常常讲 berarti 家 martabat 家米 ya, 酒， yang 或者 berarti rasa hormat yang 弥 dimiliki 陀这 seseorang. 个本尊，观 Kita 音 tahu 这个 bahwa 本尊， eh, 被广泛的家喻户晓的 dalam 当成 kehidupan masyarakat 一 ya, 个 tidak 非常 hanya 敬重跟 dalam agama Buddha, 尊敬的 itu 对象， Adinata itu 就 juga 是本 merupakan 尊在 sesosok yang 马来 sangat 西亚当中的 dihormati 一个存 oleh 在。 masyarakat 但 ya, 是 di mana 在 mereka 民间信仰 menganggap 里面呢， 这 di 样的 setiap 本尊的 keluarga 存 ada 在 Buddha 只 Amitabha 是 Buddha, 我们拿 di 香拜 setiap 拜， rumah tangga ada 只是在你 Avalokitesvara 祈 Bodhisattva. 祷的一 Nah, 个 jadi 对 dalam 象， 只 masyarakat 是 umum Adinatanya 在 itu 你 adalah 彷徨无助 Buddha 的时 Amitabha 候， dan 你 Avalokitesvara 才去 ataupun 庙 Kuan 里 Yin 里面， sebagai 你 objek 去道 yang 观 mereka 去神 sembah 庙里面， dengan 你 harapan 想要祈 apa? 祷的 Dengan 东 harapan 西。 agar 这个时 memperoleh 候跟 perlindungan 修 rumah 行 tangga 应 yang 该 harmonis 还 dan 谈不上什 sejahtera. 么直接的关系。 Nah, 那么再更进一步啊，我们都讲说我们是佛弟子， nah 归在 jadi 佛陀的座 di 下。 dalam sedangkan 在 itu 佛教 merupakan 当中， pemandangan dari masyarakat 本 umum. 尊的概 Dan 念 sedangkan dalam tantra 更加的深， Adinata 更 itu 加的 lebih 强化。 dalam lagi ya 怎么说 maknanya 呢？ ya 要 seperti 从一 gimana 个敬拜的对象提升 Adinata 到 merupakan metode 它是一 dharma 个唯 dari 一的对象， penekunan 它 sadhana 是一 ya. 个你能够 Selainkan 身 kita 心托付的 menjadikan 对象， Adinata sebagai salah satu dari 甚至 Trimula, 是一个 di dalam 产 juga 生一个修行法 tersirat 门 makna 的 yang sangat 一个对 mendalam, 象。 di 所 mana 以 kita 在 melambangkan 佛教里面 penekunan 有 sadaka 刚 yang 刚提到 berpusat 的 dan ulet 弥 ya. 陀法门、 Di mana kita tahu 大 bahwa 法 dalam 门、 Trimula 药 Tantra, 师法门。 Adinata 这 juga 三种 merupakan 法门也就 mula 是以 keberhasilan 佛 dalam 陀本 penekunan 尊 sadaka. 为主要的修行对象。那最直接的可以讲，譬如说我们去有些外面的佛寺当中进去啊，就是他看他的坛城的布置，像有的要修药师法门的，最主要就是药师三尊，中 Ya, 间药 misalnya 师 seperti kita 左右有 masuk ke dalam 药王 suatu 菩萨、 vihara 药 ataupun 草菩 kelenteng 萨、 ya, 月光菩 kita 萨、 akan 地光 melihat 菩 di 萨。 altar tersebut 那么我们 itu 就 di 可以 tengah 联 misalnya 想 ada 到 tiga 这个地 rupang 方是 ya. 专 Mungkin 修 misalnya 药师 ada di 法门， tengahnya itu 那 ada 这边的 Yosefo, 人把 di 药 kiri 师 kanannya itu ada 当成 kedua 是 Buddha lainnya. 本 Nah, 尊， kita bisa tahu 这 bahwa 个本 oh, 尊就 jadi 等 untuk 同 vihara ataupun 这 kelenteng 个 ini 民间信仰 dia 走 adinata 向 utamanya adalah 实质上 Yosefo 的 ataupun 修行 Baisagya 意 Guru 义， Buddha. 这个是我们要了解到的。 Jadi 那 inilah 么最 merupakan 重要、最 suatu 重要这个 objek 词 di 在 mana 里 yang 面， paling penting, yang 应 paling 该就是密 dihormati 教。 oleh 我 penganut 们密 tersebut 教里 itulah 面 yang 谈到 disebut 本 dengan 尊， Adinata. 就是一个非常非常重要的存在。密教跟显教跟民间 Ya, 信仰 seperti 最大的不 dalam 同， Tantrayana dan 不 Mahayana 仅 itu 仅 memiliki 是一个敬拜的 perbedaan. 对象，也不仅仅是一个法门、特殊 Adinata 法 itu 的 tidak 存在。 hanya objek 在祖师大 persembahan, 德、 objek yang kita 历 sembah 代祖师传到根本上师，根本上师教导给我们的时 ataupun 候，我们知道 memiliki kekuatan mula 本尊 keberhasilan. 其实就是我们修行的依归。什么意思？ Nah, 他告诉你， jadi Adinata 你 itu 自己 merupakan 就可以成 sandaran 为 dari 本尊， kita. 你自己 Sandaran 透 ataupun 过 种种修 di 行的 mana 方 kita 法， tahu 你 bahwa 自己可以变成 dengan 阿弥 cara 陀 kita 佛， 你 bersadana, 自己可 kita 以变 bisa 成观世音菩萨， berubah 你自己可以 menjadi 变成 Adinata tersebut. Misalnya 很 kita 多 Adinatanya adalah 本 Kuan 尊 Yin, 不同众 Kuan 生 Yin 的 ya, atau 本 Avalokitesvara 尊， Bodhisattva, 本 maka 尊，你 kita 都可以去 menekuni 依照 sadana 那个方法去修 Avalokitesvara, 行的。 kita bisa 所 berubah 以这个是 menjadi 非常非 Avalokitesvara 常 pula. 重要的 Nah, 概 jadi 念， ini 也是 merupakan 一般人 eh, 不能够想起来 pandangan 的。 yang sangat 所以密 tepat 教之 mengenai 所以称为 Adinata. 密 Ini 教， bukan merupakan 是 pandangan 一 umat 般人 awam 很 ataupun 难以 orang 理解的。 biasanya. Jadi ini 我们可 merupakan 能一般人可以理解， pandangan yang sulit 站 dimengerti 在 oleh umat 如 awam. 来佛 Tetapi 堂上 dalam 这个本尊 Tantra, kita 啊，你 harus 可以 tahu 变成 bahwa 他，而不是你永远 kita 祈求他。 memilih Adinata 这是一 tersebut, 般 ya 人 kita 无 berharap 法 kita 想 bisa 象。 berubah menjadi dia. 皈依密 Bisa 教， berubah 今 menjadi 天有人接 Adinata 触密教， tersebut. 甚 Bukan 至 hanya 修行密 menyembah 教， 按 ataupun 照这个次第去修行，这是 ataupun 我们 menyembahnya 认 ya 识 jangan bukan 连 hanya 接来 menyembahnya 的部 tetapi 分。 kita juga berharap 那 kita 么 memilih 在 Adinata 很 tersebut 接 kita 着 bisa 看 menjadi Adinata 下面 tersebut 的 juga. 主题之前，有一个很重要的概念，我必须先跟大家提出来。而这个概念呢，在我在马来西亚跟大家分享过的这个密教根本14大戒里面， Nah, 有提到的一个 sebelumnya saya juga pernah membahas 非常的 tentang 具有相关的。 14 我 sila dasar 们这 tantra 个 yang 教材的第一 di 页， pertemuan 我们现在是 tahun lalu di Malaysia. 同时进行翻译吗？中文、印尼、印 Sekarang 尼 Samsa 文， sedang bertanya apakah 还 sekarang 有 kita 这 ada 个英 channel 文。 bahasa 在 dua 英文 bahasa, 里面， tiga bahasa. 第一页大家看得到吗？本尊的英文是什么？
Nah, di 叫到 dalam idam， PPT kita sekarang lihat PPT 看到吗？上面 idam，what does idam ya. mean？idam Adinata ya. Adinata 在 itu 梵 apa? 文里面，idam
就是本尊。然而，idam 这个字啊，应该把它 Dalam 拆解成两个字，在藏文里面 bahasa Sanskerta ya, 是心 adinata 性的意思， ya, 我们的心。dam 这个 seperti 字 yang 三 dimaksud 昧 dengan 耶， adinata itu adalah 所以三昧耶在藏文里面 kepercayaan 叫 damsik 这个词，三昧耶，梵文里面叫三玛雅，所以这几个字是有相关联的。那我们怎么能够来理解呢？damsik 就是三昧耶，而这个字在藏文里面除了 seperti 三昧耶， samaya 还 ya, 有 dalam bahasa Mandarin itu 耶 adalah 是 sameye 具有神 dan 圣 dalam bahasa 性的， Sanskerta itu 而 dibaca 且是 samaya. 直指你内心的。你可以直接感受强烈的，不需要透过任何的外物，不需要透过任何的语言文字来去触发你的，你心里面可以产生一种直接悸动的，这个叫做 damsik 三昧耶。另外，这个文献上讲， Nah, 这 seperti 边 yang 讲 di 的三昧耶是 PPT, 指不透过谎言、欺骗来玷污或者获取 kita 任何的 tahu 利益， bahwa 它是一个非常神 dalam 圣、 tantra 纯 jika 粹、 ingin 单 mencapai 纯的 keberhasilan 存在。这个就是三昧耶的存 kita 在。 harus memiliki sesosok 一般我们 adinata 讲三昧耶，讲密教四 dan 十 kita 法， harus juga 讲四十 mempercayainya 法、50颂， 你就会想到戒律、 agar 戒 kita 律。 bisa 所以 memperoleh 怎么样把 keberhasilan. 三昧耶跟戒律做一个区分？经典上面是这样讲的：这个誓言呢、戒条，戒条是防非止恶的概念。防非止恶就是告诉我们哪些可以做，哪些不可以做，哪些做 Nah, 了会 seperti 对你的慧 sila 命 itu 产 akan 生遮障， mengajarkan 对你 kita 的 apa yang 事 boleh 业 kita 产生遮障。所 kerjakan, 以 apa yang boleh 你 tidak 应 boleh 该 kita 产生一个 kerjakan. 恐 Jika 惧的 apabila 心理，一个 kita 危险的心，就不要去做 kita 某 juga 种事情， diajarkan 叫 apa 做 itu hukum 遏 karma, 制 di 某 mana 种行 apabila 为的 kita 抑制跟节制， melakukan 这 hal 个可以 tersebut 理解 yang 为戒律。 seharusnya tidak boleh kita 然 lakukan, 而 maka 三 akan 昧耶 menerima akibat yang 它 demikian. 当然 Ya, 有， jadi itu adalah 但是这边的 sila 戒 yang dimana 是 membuat 指 kita akan merasa 主动去 menimbulkan 自 rasa 发的去 takut untuk 做。 melakukan sesuatu yang tidak harus kita 在 lakukan. 这个大日经里面，《金刚顶经》里面更有讲到，这个三昧耶细分成19种三昧耶。今天没有时间跟大家谈这么细节，但是我可以跟大家 Nah, 讲，这 dan 19 samaya 种 di 三昧 dalam 耶当中， Sutra Vairocana 包 itu 含了 terdapat pengulasan tentang 释迦 samaya. 菩萨法前行当中的前行七支的四无量心、财布施、法布施、无畏施等等的这一些你很常听到的概念。所以 Tetapi 什么 kita 意 tidak 思？ bisa memiliki banyak waktu untuk 在 mengulasnya 你 satu 修 persatu. 持本尊法之前，在这个当中，四无量心、财施、法施、无畏施，种种你跟本尊要产生连结的这些事情，是我们要发自内心的、恒长持久的去做的一种联系，而不 Nah, 是 dan pada saat kita melakukan 担 penekunan 心害 sadhana 怕 Adinata 不要 Yoga 做什 ini, 么，然后又被 kita 逼迫怎么 harus 做， melakukan 好像人家要给你贪污的 pelatihan 钱才 tentang 要 catur 去做， apramana di mana kita harus 这 bisa 种 melakukan 交换条件来的 berdana ya, 修持， berdana apapun yang 这 bisa 是有 berdana 差异的。 harta 所以 ataupun 在藏文 berdana 里面为 dharma 什 dan 么有 lain-lain 这个 segala 词？ macam, 请大 di 家 mana 仔细 kita 去思考， bisa 你会发 memiliki 现原来这 kebersihan 字 ataupun 跟 kesucian 字 dari 早 perbuatan, 就有 ucapan 隐 dan 藏着 pikiran, maka 本 kita dalam 尊的 pelatihan 神圣 sadhana 之理，它的 Adinata 纯洁 Yoga 性。 bisa lebih mudah 那我 untuk 记 mencapai 得上 keberhasilan. 次在2019年有一个开示，他讲所有的本尊，其实它的根源都是来自于根本净光。根 Nah, 本净 jadi 光 Mahaguru 就 itu 是 pernah 从 mengatakan 星 bahwa 光如来 di 阿道 mana 阿弥陀 adalah 佛那里来的。所以可以讲所有 semua 的本尊 mula 都是从 dinata, 空 ya 性 semua 而 adinata 化现， itu 而化 bermula 现而 dari 来，由每个众生 cahaya 不同的 dari 根器、不同的因缘去 Vairocana. 修持。这边也可以讲到，谁可以成就本尊？真正你去理解，你看 Nah, 现 di 在 sini juga 真火中 mengatakan 有 siapa yang 500 bisa 万 mencapai 世 keberhasilan 尊有 melalui adinata. 各种各形各色的众生为弟子，男女老少，皮肤黑的、皮肤黄的、皮肤白的，讲哪种语言的，中南美洲的都有，每一个弟子都有。师尊说他的法身到挪威去，到北极，到南极，什么意思？除了根本上是讲这样的法身的能量可以遍及全世界各地以外，其实法身显现最重 Nah, 要的目的是要引导各类众生
透过他相切机的因 Nah, 缘 jadi 法去 adinata 修 itu 持成就。 sama ya 也就是 seperti 说， Buddha Bodhisattva di 法身 mana 显现的在 juga 每 bisa 个地 memiliki 方，这 dharma 些 kaya 各 di 类 mana-mana 型因果众 berpuluh-puluh 生 ribu ya 都 bisa 具 menyebar 有 luas di seluruh 成就 dunia 本尊 agar 修行成 agar 就的 kenapa 条 agar 件。 bisa 这也就是 menuntun 在 insan 密教里面本尊法 dan 讲， dan bisa 人 mendekatkan diri 人 dengan para 具 insan 有成佛的条件， karena 这 setiap 不论肤 insan 色，这边 memiliki 才提 benih 到了佛 Buddha 性平等， ya. 所以 Di 它 sini 是 juga 有 membahas tentang 四 karena 谛的， setiap 本 insan 尊是 memiliki 有四 benih 谛的， Buddha, 你可以很 maka 粗浅的去理 seperti 解 yang 它的 Buddha 存在， katakan 你 bahwa 可以更深入的去理解它的存 semua 在， insan itu 甚至 bersifat sama 可以 rata. 直接跟它心心相印。所以我在上课前，我听到同门跟我讲，今天是好像俗称的七星连珠或五星连珠，这是一个天文学上的那个奇景跟一个概念。我们且不论它到底代表了什么，有人说是灾难的来临，也有人说是一个意象，一个神的祝福。但我了解的是，这个七星连珠的现象跟我们今天要讲的课程是相应的。为什么？因为修行本尊最重要的就是把你自己的凡夫的性，透过修 Nah, 炼， jadi 修炼 kita 成佛性， melatih 把这些性 memilih 跟性 adinata 联 dan 合在一 melatih 起， agar 全 bisa 部 berubah 会 menjadi 全部 adinata 回 itu 归到 tujuan utamanya 那 adalah 个 supaya 进 kita 化，这个是 bisa 一个串 mengubah 体系， tabiat buruk kita. 修行本 Kita bisa 尊法的 mengubah 过程就是 sifat-sifat yang 串 tidak 上 bagus 一 di 线， dalam ataupun 把 kebiasaan-kebiasaan 恶 yang tidak 变 bagus 成 di dalam 善， diri 这个 kita, 就是本尊 kita 法 bisa 最重要的 berubah 破题。 mengubahnya perlahan-lahan 那么我 dan 们 bisa 讲到这里， menyucikan ucapan, perbuatan 有 dan 的人会 pikiran 想， sehingga 也 kita 听过有 bisa 的人讲， setiap 千 kata, 万不 setiap 要觉得 ucap, 你今天 setiap 接触 perbuatan 密 dan 教 setiap 或 pikiran 接触 kita 佛 bisa 教， menyatu dengan 你产 adinata 生 sehingga 我 kita 更 juga 高 bisa 我更 berubah 幸运， menjadi 我比较 adinata. 尊贵，我比较福报大，我比较特殊，我可以修 Dan 本 pada 尊 saat 了。 kita 所以其他那些显教， melakukan 甚至密 penekunan 宗 sadhana 信仰， adinata, kita 就 jangan 有瞧不起的 memiliki 心态， rasa 觉 arogan di 得 mana 他们 oh 是次 saya 等。 sudah hebat, saya bisa 如 mencapai 果大 tingkat 家 tinggi, 了解 saya sudah bisa 宗喀巴 memasuki 祖师 tahap 早 penekunan sadhana 早年道 adinata 次第 ya, tidak 我们 seperti 密宗道 kalian 次第广 umat lainnya ataupun 当中 umat 都有 aliran 提到， lain seperti umat 就 aliran 是 Mahayana 修 dan 密 lain-lain 教 ya. 必须要有 Jangan 12 punya 年的 ada 行 rasa 相练 arogan 习。 tersebut. 为什么？ Sebenarnya 因为在 sadhana 修 adinata 密 juga 教当 merupakan 中， sadhana yang 你会 sangat 接触 basic 到 ya. 很多的名词，很多殊胜的法义，那个是很多人没有办法一下子去信解的，你必须透过非常基础的修学，你去理解。 Kita harus 譬如说什么叫 belajar 做 ataupun 次第， menekuninya di 什么叫做 mana 戒律， 什么叫 tahap 做 dari PTC awal 等 ya. 等等等的，把所有 Tidak 的概 semudah 念 yang 把它 seperti 串联 kita 起来之后， bayangkan. 你有这个，你在你的脑袋里面已经组成了佛法的框架，你才有办法让自己成为一个正当的法器，去承接这些非常殊胜的甘露。所以我要讲的 Nah, 是， jadi 从世 seperti 间 yang 法 saya 的角 katakan 度 tadi, 上来看， apabila kita ingin 从显 mencapai 教、从民间信仰来看待这个 tahap 过 di mana 程， kita 是 bisa 很有趣 mencapai 的， keberhasilan 差异很 melalui 大。 adinata 然 ataupun 而， berubah menjadi adinata, 这个世 kita 间 harus 本来就 melakukan 是因缘 banyak 所生法， PR 你要 ataupun di 成为一个 mana 密教弟 harus 子， mengubah 不应该 banyak 去做分 kebiasaan yang 别， tidak baik di dalam 反而是 diri 你 kita. 要珍惜 Kita 感 juga 恩 harus 你现 bisa 在所遇到的机 melakukan 缘， eh, 你要知 dengan 道， penataan 你现在成为密教弟子，你出 mematuhi 生就是 sila 密 ya, 教弟子，或者你 mematuhi 拜祖 winaya 皈也好， ataupun 这些 belajar 都是过去所 sabar 累积的 dan 种种善缘。 lain-lainnya itu semua kita harus 但是 lakukan 在这个 di 过 tahap 程当 awal 中， ya. Kita 我 harus 们必须 membangun 了解， fondasi yang cukup 其实 kuat 从 agar 这个民间 eh, 信仰开始， kita 到佛 bisa 教， agar 到 pikiran 密 kita 教， suci dan 这个 bersih, 过 ucapan 程 kita dan 就 perbuatan 是 kita 一 juga 根思 demikian 想的 bisa 过程， suci dan bersih. 就是一个 Dengan 从 demikian 基 kita 础的 baru 概 dapat 念到 mampu 加深 ataupun 的概 sanggup 念，到非 menerima 常坚 air 固概念的一 amarta 个过程。 ataupun 它是必 cahaya 须要有 adistana 这些 yang 经教 diberikan 等 langsung 于 oleh 这个基础， adinata 所以 ya. 我们 Apabila kita 我们叫做 masih 大乘 belum 佛教， memiliki 你 misalnya 理解的本 kita 尊 tahu 以 bahwa 后， tubuh fisik 你 kita 更不 adalah 应该秉着菩萨 merupakan 道 alat 精神 dharma 去 kita 跟 untuk 各类型的众生引 melakukan 导。 penekunan, 怎 tetapi 么引 kita 导呢？ masih belum 因为最 menyucikan 重要的 alat 目的 dharma 其 kita 实 ini 是 ataupun 希 tubuh 望 kita 所有的 ini, 众生能 maka 够透 tentu 过 kita 修 tidak 习 bisa 正确的佛 menerima 法， amerta 然后正确 ataupun 的学习， 然后来 adistana 得到解 dari 脱的这个最重要的 adinata. 目的。所以我们更应该透过我们现在所学的这些概念，跟大家讲，引导众生由浅入深，由外而内认识犯我之间的关系。 Ya, 什么 kita 叫 tahu 犯我？ bahwa kita 这个 melakukan 犯 tahap 大 sadhana 犯 itu 小 harus 的犯， dimulai dari 可以讲 sadhana 是 yang 同 paling 学， bawah 也可 sampai 以 ke 讲是一个本尊。
ke dalam ataupun dari sadana eksternal sampai ke sadana internal. 因缘所生法的这个业报身，
我们必须把这个犯我之间的关系搞得很清楚，然后我们希望更多的各类型的众生能够有善缘、有法缘、有佛缘，能够来接触甚深的密法。因为有一句俗话讲：“你给众生一条鱼，不如给他钓竿。”什么是Ya, 钓 seperti 竿？钓竿就是告诉yang 我 telah 们 kita pelajari 这 di 一个 sini semua 你 ya. 你自己才 Kita 能为 juga harap 本，而 bisa 不是 melakukan 整天 sharing 向外 kepada 求。umat lain ataupun 所以 orang luar. 我希望大家先 Seperti 了 ada 解 pepatah mengatakan, 有这 daripada 样 kamu 的 kasih 概 dia 念。 ikan, mending kamu kasih dia 我 alat 们看一 pancing, 下，di mana dia bisa menggunakan alat pancing ini untuk mempelajari lebih banyak Buddha Dharma. 好，再下一页。这些很多的名词，请大家自己回去看，我就不多说。好，再下一页，再下一页， Ini kan 再下 banyak 一页。 sudah ada dibagikan di grup, jadi saya harap kalian baca sendiri. Saya 好， udah nggak banyak bahas lagi sih 这个密教的 di 本 sini. 尊法，师尊很破题也讲了，是 Nah, 把佛跟你之间的距离拉在一起，而 nah 不 jadi 是 Sejun 距 juga 离。 pernah mengatakan 这 bahwa 就是我 dalam 刚刚讲 Tantrayana 的， sebenarnya Buddha dan 已 Sadaka 经 tidak memiliki 已经 perbedaan 截 yang 然不 terlalu 同。 besar ya, di mana 密教里 dalam 面，我们把本 Tantrayana 尊法 Anda 修 adalah 炼本 Buddha, 尊法的过 Anda 程， adalah Bodhisattva, 用一个 di 方法， mana 用一个方 tujuan 法 kita 来跟 adalah 大家讲， 讲解是怎么 mendekatkan 回事， jarak 大家可以 antara 更清楚。 Anda 大家 dan 听 Buddha 过 ya. 四 Jadi 摄法吗？就是炸、 bukan lagi 拌 maksudnya 或 merasa 在 bahwa 密教 Adinata 里面 itu 还有手 jauh 印， di atas sana, tetapi 炸 kita 是 harus 金刚， bisa tujuan untuk 说法 mendekatkan 中的 jarak 金刚火， antara 勾 kita 佛 dan 菩萨 Buddha. 前来。吽， Nah, jadi mudra yang 把这个 diperaga 食 oleh 指放到 Sangse itu adalah 这个 untuk 也是，这 mengundang 个是金刚锁， Adinata turun ke 拌 bawah, terus 也是金刚锁， masukkan ke dalam, 金刚锁的印，或金刚铃的印。这四个咒语搭配了四个法器，就是金刚钩，把本 ya 尊 ini 从 tujuannya 遥远 adalah 的地 untuk 方勾到 kita 你的面前。 mengundang 金 Adinata 刚 dari 锁把 jauh 本尊 masukkan ke 固 dalam, 定在你面前。 turun ke bawah, 另外一 dan 个金 terus 刚锁 kita 把本 gunakan 尊 Cingkangso 硬 untuk 挺到你的头上， mengunci 最 Adinata, 后跟你自己 dan 合一。 yang ketiga 金刚铃 mengunci 一摇， Adinata 表 untuk 示 ke 自己跟 puncak 空性 puncak 跟 kepala 这个 kita, 佛性结 dan 合 yang 在一起， keempat 你自己 adalah 就变成本尊。 menyatu 所以 dengan 这个外密的 menyatu 视图 dengan 造成 Adinata. 般或引请本尊入我入的这个修炼法，大家 Jadi 常 ini 看师 merupakan 尊比手也有这个 suatu 炸、 metode 吽、 di 拌 mana 或 memasuki 引请 aku 本尊进来， memasuki ya. Kita 这个就 mengundang 是 Adinata untuk 这个 masuk ke 手 dalam 印 tubuh 这 kita. 个咒语背后的意义，把 Ini merupakan 本尊从遥远的地 maknanya 方 di 引 mana 请到面前， mudra dan mantra 移 yang 到头顶 dilakukan 上注意， biasanya 然 itu 后 adalah 顺着中 tujuannya 脉而 supaya 下进到心轮，这是一个 mendekatkan 修行的过 jarak 程。 antara kita dan 师尊不是 Adinata. 讲有一条 Dari 歌， jauh kita 王菲的一条歌 undang ya, 传 kita 奇， kait ya, 相 mendekatkan 应 diri 时 kepada kita, 你在 kemudian 天 kita 边， kunci ke 相应时 atas 你 kepala 在我 kita, 面 kemudian 前， kita kunci lagi 想你 masuk ke 时 dalam tubuh 你在 kita. 心田，那就是一个循序渐进的过程。所以这个是非常重要。这一首歌也把密教的本尊法的修行概念这 Nah, 个很 jadi 淋漓尽致的 ini 把它讲出 mungkin 来。 banyak sekali orang tidak sadar ya 下 maknanya. 一页， Jadi inilah maknanya yang makna dari mantra dan mudra tersebut. 好，下一页。好，再下一页。本尊法， Nah, 本尊的概念刚刚讲过了，现在跟大家讲，这个密教里面有提到三根本， dan 其 dalam 实这三 Tantrayana 根 itu 本 terbahas 也是三 Trimula. 个重要的本尊的概念。 Kita 什 tahu 么 bahwa 是 Trimula itu adalah 加持 intisari dari penekunan, 就是根本 yaitu 上师。 apa saja Trimula, 为什 yaitu 么根本 Mula 上师被 Acarya, 称呼为加 Mula 持？ Dinata, dan Mula 因为 Pala 师 ataupun 尊 Mula 常 Dharma Pala. 吃果子拜 Dan 佛， kita tahu bahwa 这 Mula 个 Acarya 消失 adalah 一切 yang paling 传承的 penting 种 ya. 子， Kita tahu bahwa 这个法流 Mula 的 Acarya merupakan 最源头是从哪里流 segala 过来的？流 dari 到你的根本 intisari 上 ya. 师身上，你 Tidak 才 ada 能 Mula 体 Acarya, 会 tidak 到 ada 灌 kita 顶。 pada 所 hari 有 ini 一 ya. 切的 Jadi kita harus 法 tahu 脉、一切的实 segala 体、身心的 arus 转 Dharma 变， ataupun 全部来自于 Dharma 这个给你灌顶 Adistana 受 itu 益接 semuanya 引的 berasal dari 这 Mula 个根本 Acarya. 上师这个 Oleh 具 karena 有的 itu 存在。 Mula Acarya 密 adalah 教里面 posisi yang paling penting 上师这 ya, 个 nomor 上 satu 师 paling 是指 penting. 的根本上师，是指加持的根本，它也是一个非常重要的本尊。这个之后会再跟大家进一步提。接下来最常见的 Dan 本尊就 kedua 是 adalah Mula 成就 Dinata 根本。 ya.
什么叫做成就根 di 本？ mana kita tahu bahwa mula 我 dinata 有一 itu 句话跟 adalah 大家讲，这 mula 是人 keberhasilan. 本来的面目。 Nah, 你 jadi 本来是谁？你本来 kata 有 lainnya 什么性？ seperti 法身当然不是你 sosok 想 sosok 显 kita 现出来的报 sosok 身， kita pada awalnya. Nah, 本然的 jadi 境界 pada 在哪？ awalnya 你回归到 kita 本 itu 体，就是修 pada 持 awalnya 佛法 kita 最 itu 重要的根 berasal 本， dari alam mana 本来面 ataupun 目。 tanah suci mana, 第三个 maka 护 sekarang 法， kita ingin 护 kembali 法 ke 也是一个 sana. 非常 Maka 重要的本尊， inilah yang disebut 回 dengan 归的本尊。 mula dinata 密教 ataupun 里面 mula 有一个专有名 keberhasilan. 词叫做事 Dan yang 业根 ketiga 本， adalah mula 其实 dharmapala 很多人不 yang 知 kita 道这个 singkat 事 dengan 业 mula 根本是什 pala. 么。是我们讲这个 Ya, 我 dimana 蛮 kita 多 tahu 年做 bahwa 这个 business 嘛， sepanjang masa kita 不是 menekuni 不是在你 sadhana, 在 maka 做的 kita 什么 juga 事业， akan dilindungi 那我 oleh 可以把 mula 它区 pala 分成 kita. 两块。 Jadi 护法 ketiga 的 ini 存在 jika 会 kurang 守 satu, 护我们 maka kita 入 akan 世 kehilangan 间法， kekuatan 你 silsilah 可 dari 以说世 Tantrayana. 间法。入世间法里面包含了大大小小的事情，所以我在我的笔记上写下一句，叫无微不至的守护。无微不至的守护，大到国家大事，小到你吃 Nah, 喝拉 jadi 撒 sadhana 睡， itu dibagi menjadi dua ya. 也可以提醒你，也可以加持你。这边的出世就是指我们 Di 修 mana 行的 sadhana 菩提事业、 eh, 度众的道路。你在修行，从升起次第修到圆满次第这一条路， memiliki 都是属于护 tahap-tahapan. 法护持你的范畴。 Sadhana 所以本尊 pala 的概 ya 念由这边再进化成三根本的概念。 fokus 三根 dengan 本就是 sadhana 你 perlindungan 三 ya 个不可 sadhana 以舍弃、 simbadana. 不可以失去、永远要依止的三个最重要的本尊。 Nah, jadi kita 这 tahu 边不是 bahwa 讲 Trimula yang 怎么 pertama 有 mula 三个 acarya itu tidak boleh 啊 meninggalkan 三 tidak 个本 tidak 尊，不会， meninggalkan 会 insan 有太多 selamanya. 有缘的本尊。 Mula dinata 但是 itu 在你接 berkomitmen 触太 seumur 多 hidup 有缘的本 dan 尊， yang 你必须要回 terakhir 归到 mula 最根 pala 本 itu 的 melindungi 最 sadaka 具 sepanjang 的。 masalah. 所以师尊常常讲， Jadi ketiga ini saling 他的 berkaitan. 他的根本上师红黄花白，他顶在头顶上啊，当然还有普方上师，还有其 Seperti 他 Maha Guru 大 sendiri, 喜度宝， beliau 那 juga 些有些是基本 menjunjung 的， tinggi, 有些 menghormati 是他 tinggi 真心 gurunya 依止 sendiri. 得到传法的口诀、修行的口诀，师尊深入他们的法教，得到成就的这些，他把它视为根本上师。我们可以把它理解为师尊在每次说法开示最先念的这四尊，他的 Ya, 根本上 seperti 师。 eh, 师尊的本 pada 尊 saat Maha Guru 最 memulai 大家 Dharma 最 Desananya, 尊的 di 应该 awal-awal 是 pasti Maha Guru 阿弥陀 pasti 佛、 akan 地藏 memberikan 王菩萨。 sembah sujud kepada 强 keempat 调的是， gurunya, benar tidak? 以前师 Nah, 尊 jadi 从来 ini 没有 merupakan salah satu 非常 contoh 仔 di 细 mana 的，或者是非 Maha 常 Guru 精要 sendiri 的 juga 去解 sangat 释为 menghormati 什么他有 mula 这四个本 acaryanya. 尊。然而，如果大家有留意的话，师尊最近开示的时候提到这三尊，师尊会再加一句，他讲瑶池金母是他的启蒙的本尊， Nah, 阿弥陀 jadi 佛是他 seperti 本 yang kita 体 tahu 的 bahwa 本尊， Yao Chi 地 Jinmu 藏王菩萨是 Amitabha 他愿 dan 力的 Ticawang 本尊。 Pusa itu adalah 所以 mula 我希望 dinata yang 借 paling 由根 sering 本上师这非 di 常精要 ucapkan 概 oleh 念的 Maha 话 Guru di 来跟大 Dharma 家 Desanaya 本 sendiri. 尊进一步的概念是什么？当然，这个是可能是后面我们才要提到，但是我今天还要先提到一点，也就是本尊的出现，本尊的存在有非常不同的因缘，因人 Nah, 而异。 jadi dengan 它 adanya 可以是启蒙 Adinata, 你的， kita tahu 它 bahwa 可以是你 akan 本来面目， muncul 它 banyak 也可以 sekali 是 inspirasi yang 你 sangat 愿 berbeda. 意发展的对象，你想 Ya, 学习的对 jadi 象。 ada 但 Adinata 重 yang 点是， bisa 刚刚 bertugas 根本 untuk 上师提到了， menginspirasi, 讲师提到了， ada yang 重点是你 bertugas 怎么去 untuk 实践， eh, 而不是广大 kita 发愿。 bisa 每个 belajar 人都 dari 来学， ikrarnya. 每一 Ya, 个 karena 都 kita 发 tahu 愿 bahwa 效法他，每 setiap 个人都喜 Adinata, 欢 setiap 跟 sosok 随 Buddha Bodhisattva 跟 itu 随流 memiliki ikrar 因为你 dari 不懂 ikrar 怎么 masing-masing ya, 修行 ikrar 正 yang 确的方法， berbeda-beda. 你 Nah, 把 jadi 它当成 eh, 从敬拜的对象， kita 到你 bisa 理解他的 menjadikan 法门， Adinata sebagai 到理 objek 解他 yang 所有 sangat 的眷 kita 属，到 hormati 真正 dan 去 kita 行他 sujud. 的愿，发他的心，行他的愿，度众 Kita 生， lakukan 这是一个 juga 非 ikrar 常 yang 井然不 seperti 同 Adinata 的 tersebut 次第。 ucapkan. 所以 Ya, 我希 dengan 望大 demikian 家 kita 常常听到 segala 师尊 perbuatan yang 他 kita 有 lakukan 三个 itu 本尊， seperti perbuatan yang dilakukan oleh 不是 Adinata, 师尊的 maka 夸 kita 大 akan 解 lebih 释， lebih 也 cepat 不是要讲 mencapai 师 kotak 尊跟 yukta. 别人多么不一样。我常常讲，我尊敬的根本上师，我为什么根本上师让我尊敬，是因为他 Mengapa saya 在 sering 平 sekali 一 mengatakan 过的一 eh, 心， aca- 这 eh, 一心很少 secun 人 yang 能 saya 够坚持， hormati ya. 很少 Mengapa 人 saya 能够一 katakan 心坚持， demikian? 从他 Karena 出道 secun 学 merupakan
mula acarya saya, 到他 yang 成 dimana 为 harus 教主， saya 到他现 hormati 在 dari 成为 awal 大 sampai 法王之 akhir. 王， Tidak 他 mudah 从 kita 来没 bisa 有忘记他的四 melakukan 个名， penghormatan kepada Maha 其 Guru 本尊 dalam waktu 师 setiap 傅跟 saat. 拜树头就是瑶池金母，他常常讲 Tetapi kita 一切的教 sebenarnya 主 harus 来找 menerapkan 他， di mana 就是 setiap 这样， pikiran, 是这样 setiap 来的。 detik pun 从 kita 他 harus 来， melakukan 虽然是 penghormatan 以 kepada 阴， Maha Guru 但 kita. 最后以秘法归华，秘法大展，最后是以这样的形象显现。他一开始是瑶池金母把他从茫茫人海当中找出来，他的启蒙，由瑶池金母这个 Nah, 重要的本尊 jadi 引导他 seperti 们上去， Yao Tzu Jing 他们会讲他 merupakan 的来历， inspirasi 会来自 Adinata 两个部分。 inspirasi dari 再 Maha 进一步 Guru 跟 ya, 他 di 讲， mana 莲花宗 Maha 讲的 Guru 是阿弥陀 awalnya 佛， hanyalah 你要 pemuda 修回 biasa, 去。 namun 师尊也 dengan 教你一个方 adanya 法， Yao 是 Tzu 为 Jing 什么 yang telah 来 membukakan 见 mata 证他 dewanya, 本来的方向， menginspirasinya, 看到他自己 maka 金 Maha 光 Guru 灿 mulai 灿， bisa 散 melihat 光 diri 发明， sendiri, sudah bisa 这就 melihat 是阿弥陀佛。 eh, bisa 然 melihat 后 masa 因为 lalunya, 地藏王菩萨是 bisa 累世的 melihat 修行， kelahiran 大白莲 sebelumnya, 花童子 sudah 跟 bisa 大 melihat 金 jati 莲花童 dirinya, 子是 dan 兄 di 弟， saat itulah dia baru 兄弟是 sadar 人间的 bahwa 语言， oh ternyata dia 不是 adalah 教主原 Buddha 则。 Amitabha. Nah, jadi 他 Buddha 本 Amitabha 身修 merupakan 为的精神， Adinata 所以 jati dirinya. 地藏王菩萨讲地狱不空，誓 Dan 不成佛。 kemudian 其实这 pada 句 saat 话跟世 pelatihan 尊所发的 dia 愿是一样 Maha 的。 Guru 为什 juga 么？ mulai 粉身碎骨度众 memilih 生， Siti 他 Garba 当阴 sebagai 阳式的弘法， Adinata 阴 ikrarnya. 阳式的 Mengapa 一个宗 dikatakan 教家， demikian? 也就是所 Karena 有人 seperti 都上 Siti 传， Garba 他这样 mengatakan 上传。 eh, 所以在 tidak 这当中，你去看到 selama neraka 师尊 tidak 是如 kosong, 何 maka dia tidak akan 奠定 kembali 他的 ke 本尊， Sukavati. 如何维 Ya, 系他 seperti 跟 yang 他本 dikatakan 尊的 Maha 关 Guru, 系， ikrarnya 以 juga 及 sama. 他如 Se, 何去 eh, 实践 biarpun 本尊的 tubuhnya 愿力， hancur 这个 berkeping-keping, 才是最 dia 重要 juga 的。所以 tidak 师 akan 尊一直 meninggalkan 在 satu 强调， insan pun. 一 Ya, 生 sama 生 seperti 死 belakangan 错， ini Secun juga 永 sering 远不 melakukan 可舍弃， penyeberangan 否则 perahu 失去了 perahu 密教 Dharma 当 ya, 中最重要 di 的 mana 传承价值。 kalau tidak semua insan masuk 这 ke 是第 naik 二 ke 部 atas 分 perahu, dia 要 juga 跟 tidak 大家 akan 讲的。 terlahir 所以 kembali 在 ke Sukavati. 114 Nah, jadi 册 eh, 师尊的 dikatakan bahwa 文 mula 集叫 dinata 日 dari 文 Maha 光 Guru 华 ada 光 tiga, 华里面 yaitu 刚好 Yao 里 Tzu 面 Jingmu, Buddha 提了 Amitabha 很 Buddha, dan 多 Sita 很重 Garba 要的政治正见，其中有一 yang 篇就在 memiliki 讲 peranan 本 yang 尊。 berbeda-beda. 师尊讲修行本尊有三个非常重要的概念，第一个不可以盲信，第二个 Nah, 不 jadi 可以 dalam 迷 penekunan 信， sadhana Adinata Yoga 第三个理智很重要。 ada 你 tiga 必 yang 须 harus kita 把 perhatikan. 这些 Tidak boleh 无 hanya 形 percaya 虚幻 saja, 的本尊的 percaya 世界 semata 诸法 atau 世界， percaya 你看 hanya 似抓不透、 hanya 摸 percaya 不着的 begitu 东西， saja. 你 Yang 要 kedua, 去 tidak 研 boleh 究，去 terlalu 把它 terbawa 归纳 ilusi. 分析。你要去读圣言量佛讲 Terus yang 的， ketiga 不 harus 只是大德 memiliki 讲的，你是根本上 logika ataupun 经典当中讲的，不是虚空 rasional. 中讲的。你要按照一个非常有系统、有逻辑的东西去认知 Nah, 这些 jadi 东西， kita 而 harus 不是 memiliki kebijaksanaan 你看 ataupun 光，你看什么 logika 萨，你 ataupun 听得 rasional 到 yang sangat 虚空 sehat 中的 ya, 天音， dan 你以为这些东西 agar kita 你已经 bisa 证得了很多， menekuni 其实 sadhana 真正 Adinata 你要 Yoga 相应本尊的条 secara 件， benar dan 你要 tepat. 真的自成本尊，是有非常远的一条路来走。我希望大家要保持这样的政治正见。好，下一页。 Saya berharap Anda semua bisa memiliki pandangan yang benar seperti demikian. 好，这里有提到本尊法是不可以舍弃的。 Di sini dikatakan 你 bahwa 当你 Maha Guru 学了 mengatakan sadhana 当你对 Adinata 本尊有了 adalah 认 sadhana 识， yang penting, 有了信 merupakan 念， sadhana yang harus 其实 ditekuni 你 dan 也 tidak 会知 boleh 道 ditinggalkan 不是 sedangkan 不可以舍弃， sepanjang hidup ya. 而是你本来就不 Menekuni 会舍 hingga 弃， Adinata 你 muncul 自然 memberikan 而然的 Maha 跟他 Abhiseka, 一开始就 Maha 回来， Adisthana, 你跟本 pengakuan 尊产 agung, 生了善 kontak 的业， yoga 你是自 kepada 然而 sedekah. 然无怨无悔的会去做了，你怎么会把它舍弃呢？这是 Nah, 不 seperti 可 yang 能的 saya 事情。 katakan, Anda 下一页， menjadikan objek utama, 这 Anda 边提到 menjadikan Adinata sebagai objek utama, 所谓的 maka Anda 外 tidak 道， boleh 什 meninggalkan 么是外 Adinata 道？ tersebut. 密教里面把修行的次第分成最重要的两大部分，一个叫 Nah, setelah 生 itu 起次 penjelasan 第， detailnya 一 adalah 个叫圆 menurut 满次第。 Maha Guru, sadhana Adinata 生起 merupakan 次第可以 keseluruhan dari 讲 ajaran Tantra. 外法之前 Penekunannya itu 就 terbagi 本 menjadi 身的 sadhana 次第。 eksternal dan internal. Sadhana 外 eksternal 法 yang 是 dikatakan 修 sebelumnya adalah 资粮道 Buddha 加行 menetap di 道， angkasa, 上师 Buddha 上道， menetap di cakra 是 ustisa, 本尊 Buddha 法一样的 memasuki 次第，一 cakra 切 hati 都 sadaka, 是 dan 所谓 Buddha 的外道。 menunggal dengan sadaka, seperti yang saya 而 katakan 接 tadi, 下来 ya, 下一页， di mana kita mengundang Buddha, 这 terus 边
masuk ke puncak kepala, memasuki diri kita dan manunggal. Dan kemudian sadana internal itu menekuni prana, nadi, dan bindu ya. Prana itu meniup atau menghembuskan api kundalini
Dan api 这些 Kundalini 都 itu 是 membakar 内 bindu, 法内密的部 dan 分。 bindu itu bisa meleburkan 宗教 kesadaran, 里面 dan 只有 kesadaran itu 修饰 adalah 本尊， berubah menjadi 他 adinata. 把先对本尊有正确的理解跟认知，你知道你的缘分在哪里了，你把这个重要的本尊定下来，透过根本上是所教授你的仪轨，里面就是最重要的就是身口意的清净， Seperti yang 身意 dikatakan 口 eh, 意， Maha 口 Guru 是 ya, 咒语， kita 意 harus 就是 melakukan sadhana itu 观 sesuai 想， dengan tata 透 ritual. 过这个方法，把外密最主要的脉络把它串联起来，最后他还跟你讲了内密，这个是为什么？为什么要提到内密？ Dalam proses 我们 kita 要简单理解 melakukan 它， sadhana, 我 kita 如何理解 tujuannya 这 itu 个 adalah process？ menyucikan triguya 从 kita, 身 ucapan, 七次 pikiran, dan 第 perbuatan 走向圆满次第，也就是师尊常常讲的性命双修。你修外密，修本尊，你可以把本尊观想的很清楚的，没有错，但 pada 这个 saat 还 kita 属于外 melakukan 密 sadhana 的时 eksternal, 候， ya, 你 kita 要 bisa 真正 memvisualisasi 把 dengan 你自己 jelas 内在 tentang 的 sosok 本尊 adinata. 显 Tetapi 化 pada 出 saat kita 来， memasuki 一定 sadhana 要修内 internal, 密，也就是 kita 修气 pasti 脉跟点。 sudah harus menekuni 我以 prana, 前 nadi, dan bindu. 我父亲灌输 Ya, 给我 sadhana 的一个概念， internal. 他们电机系有所谓的机器人，而现在科技更进步了，有所谓的仿真机器人。我的理解，仿真机器人就是外密，你可以做的很像了，你可以模仿的惟 Seperti 妙惟肖。我之前有 perusahaan 讲过， ayah saya 当 itu 他修瑶池 bergerak 镜 di bidang 的 robot 时 ya, 候， di mana 带的那个 robotnya 凤 itu 凰，凤凰的 eh, 飘动，手上法器的飘 ya 动， badan 都 bajanya 是 dan 画 lain-lain 的 itu 惟 adalah 妙惟肖。 adalah eksternalnya, 当他 dan di 复 dalamnya 修根 seperti 本护法，他要来变 perangkat-perangkatnya 成 itu adalah 他头 internal. 角要长出来，他经过门的时候，门槛他自动的头会低，这个是已经修性，已经达到了非常有次第的境界了，因为他已经 Nah, jadi 潜移 misalnya 默 robot 化， ya, di mana 已经直接把它 bertemu 刻 dengan 印在你的 pintu 脑 yang 里， pintunya itu lebih 然 rendah 而 dari posisi 这个 badan 地 dia, 方 dia 还需 eh, 要 secara 观想， otomatis bisa 他 menundukkan 还只会 kepalanya. 在 Nah, 外， jadi ini 但是 merupakan 他还是一样 tahap 是 pelatihan sadhana eksternal yang 观 sudah 想本 cukup 尊。 我们在 sukses 修 dan luar biasa, 修法 di 过 mana 程当 dia 中， sudah 师 bisa 尊常讲， memperbaiki 对生本尊显 sifatnya 现， ataupun 自 sudah 身本 bisa 尊要显现。 eh, 这边提到 muncul 的这个 kontak 仿真 kontak 机器人 yoga 就是 yang ada 对 dalam 生 sadhana 本尊的概念， eksternalnya. 它很真，但它还不是真。你要让它变 Namun 成真， untuk sadhana 就 internal 要 ya, 吕 nah 洞 itu 宾 lebih 一 sulit 直讲 lagi. 的点石成金。怎么点石成金？叫做修命成就，就是你能够控制你身上的气脉明点， Apabila kita bisa 把你自己的 mengendalikan 浊火 prana, nadi, 练 dan 出 bindu 来， dalam tubuh 把 kita, 你自己 bisa 的神 bisa 性给活 mengontrol, 化， 把你自己的明 bisa 点给体现。 menggunakan 有 prana 明点的 menghembuskan ataupun 明 meniupkan 点 api kundalini, 空大乐结合， bisa 开 dengan 完门之后， menggunakan api 自 kundalini 己 untuk 的 membakar bindu, 脉 dan 轮 dengan 冲了， bindu bisa 把 meleburkan 你 kesadaran 洗 yang 出 ada 来， di 把 dalam 真正的佛性 tubuh kita, 出来了， 你可以 sehingga 把你的 kesadaran 本 tersebut 光 sudah 跟你 bisa 的佛性 cerah 光一起 dan 运到虚空当中， buddhata kita pun 这 sudah 样子的 keluar 成就 ya. 叫做修 Dengan 命 demikian 成 kita 就， pun sudah bisa 也 menyatu 才能够 dengan 符合密 adinata. 教讲的性命双修，这样子你的自身本尊 Dengan 才会 demikian 出现。 baru 所以师尊常常 bisa 提 masuk 到 ke tahap sadhana 他在 yapyum 很 dan 多弟 kemudian 子 masuk 身 ke 上，你 sadhana 身边的 terakhir 每 adalah 个弟子 sadhana anuttara 都 yoga. 看见他们也有很多的空行护法诸尊跟着他们，非常的具缘，非常的好。那些有缘的本尊可以引导这些具缘的弟子去修行。然而，我一直在跟大家强调的是，这些弟子，不管是这些弟子也好，还是在旁边看待这些弟子的这些人，一定要 Nah, 理 tidak 解， peduli 这 siapapun 些 ya 东西都还 memiliki 停留 benih 在 Buddha 外密，都还停 dan 留在 setiap 身 insan, 体次第。 setiap umat 你 bisa 要真 memiliki 正 kesempatan untuk 修 mencapai 行、 keberhasilan. 解脱、成就、出离轮回、出三界，你没有修命，你没有真正能够用你自己的心力显 Apabila 化 kita 出 tidak menggunakan 自己的本尊， perjuangan 那个是 ataupun 没 tidak 有 dengan 一 setulus 号， hati 也是虚 melakukan 幻的， penekunan sadhana 所 dengan 以 baik 根 dan 本上是 benar, 讲的， maka 把空 pasti kita tidak akan 跟 mencapai keberhasilan. 佛性结合， Maka kita 最后 harus bisa 最终的时 memandang 候， selain di 把 luar 你 itu kita 自己 juga 的 bisa 佛性光跟本 memahami 尊光 sunyata. 融合在一起， Kita 你 harus 就 bisa 真正得到解脱，得到 menyadari 中阴成佛。 sifat 所 dari 以没有 kebudaan 主题， kita
kita 这个 harus 肾 bisa 密教 membuka, 里面提 eh, 到把握 mencerahi 人 ya 内密 budata 窍， kita. 这个才叫做鸡身成佛的基础。这个身就是身体的身， Apabila kita 这个 bisa 身体是可以 dalam 产 kehidupan 生 ini 质变 bisa 量的，就像密教有所谓 melahirkan 的大圆 budata 满法， kita, 也有化 maka 宏法， kita bisa 而且 mencapai 曾经化 kemudahan 宏法 dalam 成道，像 kehidupan 莲花清大 sekarang. 士， Ya, ini 他 juga 的身体 merupakan 都是可以 salah 缩小 satu 成很 keberhasilan 小的 eh, 小婴儿， pertama 因为他的左火 ataupun 把这 keberhasilan 个身体烧掉，水分养分 utama 烧掉， dalam 他自己 tahapan 只要 penekunan 从他的 sadhana 血 tantra. 脉运出去，化成红光，这个叫做修性命成就的真正的祖师大德。我讲这个就是跟大家讲，即便是修本尊法，都还有它里面区分的非常细节的次第，所以千万不要今天你有感应了， Oleh 我 karena 就 itu, 骄傲了。今 kita 天 tahu 你有 bahwa 一点 apabila 认 Anda 识， sudah 今天你有一点 melakoni sadhana 小小 adinata 的 yoga, 感通，你就知道 kita 你修 memiliki 本尊 sedikit 法已经到 rasa 了。 berbeda, 你 misalnya 细 ada 细去 kontak 看 batin 差 ataupun 别 kontak 不一 yoga, 样， ataupun kita sudah 你 bisa 就会 merasakan 理解 sesuatu yang 到底 berbeda 什么 dari 叫做 sebelumnya. 真正的本 Ingat, 尊。 jangan arogan, jangan 这是 sombong, 有很 ya, karena 很 Anda 细 harus 节 tahu 的 bahwa 思考在里面。 sadhana adinata yoga 好， itu 最 merupakan 后跟大家 masih 讲， dalam sadhana 心 eksternal, 经 ya, 这 belum 个 masuk ke 本 sadhana 尊法 internal. 就是 Jadi 把 jangan 无 ada 限 rasa 量的 angku 你随波 untuk 逐流在因果轮回随波 menekuni 逐流 sadhana 当 adinata 中 ini 把你唤醒。 dan jangan 你 cepat 有 puas 信 ya. 主之后，你有自力，自己的一点力量，然而自力通常是不够的。本尊就是在密教修行过程当中的他力，我们讲的他力本 Ya 尊。 tahu bahwa 净土的君 dalam 非 penekunan 常 ini kita 着 memiliki 重在 beberapa 他力本尊， kekuatan ya, 蒙 misalnya 佛接 kekuatan 引， dari Buddha, 蒙佛接引 kekuatan 就是 dari diri 对身 sendiri 本尊的 ya, 接引， kekuatan 有 dari 他 adinata. 仰仗他的三宝， Dengan 仰仗 adanya 佛的力量， ketiga kekuatan 啊 ini 莲花 menyatu, 布施 barulah 力 kita 量 bisa 来 memiliki 带我 kekuatan 们 yang 继 luar 续 biasa. 继续修，这个叫做他力。密教最重要性命双修，就是把智力及他力结合，你自己成就，这个叫做机身成佛，也是第一等的上士道的修行，自己解脱，而不是中士道及下士道。这个就是密教的 Jadi 殊胜。 dalam pelatihan 所以在 dalam 回 tantranya 归 itu 心 memiliki 得当 tahap-tahap 中， di 这 mana 本新的书当中 eh, 有提到10种 harus 像 memiliki 本 ketiga 尊的 kekuatan yang tadi 有益 kita 的意见， bahas. 跟大家讲。第一个，你修持本尊到一定的程度，它可以现身帮助你，是不是没有在细节讲？可是我跟大家在补充，根本上是曾经提过什么样是本尊的启示。第一个 Apa 最 maksud 常见的 dari 叫梦 ini 中见， merupakan penguasaan dari 所 Maha 谓的 Guru 梦 ya. 事。第二种叫定中见，也就是你在某一 Jadi 种的定 eh, 境当中产生的你的 fenomena-fenomena 这个 yang bisa 定境。 kita rasakan 第三 pada saat 种 kita melakukan 叫 penekunan sadhana 现 adinata 实 yoga 境，你在 itu 现实 kita 张开眼 bisa 睛还 temui 有意识 dari 的 dari mimpi 这 kita 个情况下 ya. 见到本 Eh, 尊， pada saat 这 mimpi 个 ya 叫 kita mungkin 正 bisa 实见。 bermimpi adinata kita. 这三种 Nah, terus 见， yang 无论 kedua 你是哪一 adalah 种， 都可 kita 以 bisa 产 bertemu 生 adinata 本尊 dalam 的现 samadhi 身帮 kita. 助。 Yang 在 ketiga 这 adalah 当中还 kita 有 bisa 非 bertemu 常 adinata 细 dengan 节的，譬 mata 如说，你怎么 dengan 知道 mata 你 kita 的 sendiri 梦 ya, 是不是正确？ dengan kasat mata ini. 那么是 Nah, 不是 jadi 开示跟我 ini 道 adalah 我的 ketiga 时候， cara 其 di 实 mana 梦都是 kita 一种意识的 apabila 投射， sudah 每一个梦都有 mencapai tahap 真跟假 keberhasilan 的部 dalam 分， eh, 根本上是 menekuni 依照 sadhana 空 adinata 分 yoga. 跟有分的互相的加减的比例 Ya, 的融 jadi 合， sadhananya 也就 tuh 是我 eh, 们修行 bisa 到最后 bertemu dengan adinata 要 itu 把 dengan 本 mimpi, 尊的明 dengan 光融入到 samadhi 自己 ataupun 的身体当 dengan 中。 secara real ya, 这个 secara 就是 real. 棉光法，可以讲也是棉光法。棉光法就是把你自己本身的无明跟业障，用光明来去除掉，把不 Nah, 明的 jadi 变成明。 sebelumnya 发 kan 自 tadi 己的梦 sudah 中 saya 见 katakan 的 bahwa 气息， eh, 渐渐的你在 kita 梦 harus 中你 bisa 可以修 mengubah 行， tabiat 在 kita 梦中 dan 你可以得到 menyucikan 本 triguya 尊的 kita 启 agar 示， kita bisa 就已经 memperoleh 不单 amarta 单 dari 只是梦，因 adinata. 为梦也是一个法界。 Maka 所以 apabila kita 真 merasa 正的本 pikiran 尊 kita 修行是 cukup 梦 tidak 中 bersih, 见、 maka kita bisa 空 menggunakan 中见 metode 以及 Dharma 现实 eh, 中见，这三者见 dengan 是可以 cahaya 串 di 联 mana 起 kita 来，而不 bervisualisasi 是镜中 cahaya 见一回事， suci 镜 terang 中见 benderang 是一回事，现实中见是一 menyinari 回事， 要不然 menyinari kita 你 dan 会修 menghapus 成所谓 segala 的身 pikiran 体 kita 病。 yang tidak baik 我 ya. 们不要 Dengan 修成 demikian 身 kita 体 bisa 病，所以你一定要 membersihkan 有刚 ucapan, 刚提到的 pikiran dan 正知 perbuatan 正见， kita. 盲信要不得，迷信要不得，理智很重要，师尊提醒的。 Ya, 第二 seperti 种， yang Maha Guru 无 mengatakan, 形 kita 当 tidak 中你 boleh 会守
eh, 戒律，这 percaya 个 begitu 戒律 saja 其 ya, 实当然会佛教有所谓的三规 tidak 五 boleh 戒，你 percaya 受 dengan 在家菩 ilusi 萨 ya, 戒、 kita 出 harus 家 bisa 菩萨戒、 memandangnya 受 dengan 出家戒、出家戒， secara 不是 rasional 不 ataupun 是密 logika. 宗有密宗的戒律。这边讲的守戒是守护这些基本的戒律以外，还有你本尊的誓愿。所以这边为什么提到，常常有弟子问师尊，怎么样相应本尊？师尊说，那 Banyak 你有 sekali 没有去 siswa 了 yang 解 bertanya 本 kepada 尊的 Maha 誓愿？ Guru, 譬 bagaimana 如 cara kita 我 bisa 们 kontak 上次讲 yoga 莲花 dengan 童子的誓愿， Adinata. 粉 Sejun 身 bertanya 碎 balik, 骨度众生。 apa kalian 哦， sudah 只 bisa 是一个愿 memahami 力，它 tentang 更是一个誓愿， ikrar-ikrar 就是他 dari 一定会 Adinata 去这么 tersebut 做的，因为他 seperti 心所 Padma 发出的 Kumara. 诺言， Nah, kita 跟 tahu 他 bahwa 十 ikrar 方的 adalah 法界都有 tumbuhan 非常强 berkeping-keping 烈的 tidak 联 akan 系。 meninggalkan 而 satu 你 insan 以 pun. 这个 Dan 本尊 apakah 为依归的、为 eh, 本尊的， apabila 那 Anda 自然而然你也要 menjadikan 跟着 Maha 他的 Guru 愿力 ataupun 去 Mulat 行， Padma Kumara sebagai 你把它 Adinata, 做出 apakah 来， Anda 这样 sudah 子你才能 melakukan 够真正与他匹配。 segala perbuatan 所以 itu sesuai dengan 这个当 ikrar 中讲 Padma 无形 Kumara? 当中的守戒，就是 Nah, 在讲基本的戒律以及这个本尊的誓愿，你都要守的。 oleh 有 karena itu 守戒 segala 道，才 tidak 能 hanya 上天， kita menaati 自 sila 然而 yang 然 diajarkan 才 oleh 会 Maha Guru, 慈悲 namun kita 喜 juga 舍 harus 行。 menaati 请注意， ikrar 我刚 ataupun 刚讲的 menekuni 自 ikrar 然 yang 而然就是四个字， diucapkan 就 oleh 是我刚刚讲的三昧耶，就是我刚 Adinata. 刚讲的自动自发，它不是一个被动的，不是一个有条件给你交换的。哦，你应该要怎么做？你做了我会给你什么而做，是你自然而然主动去做的，慈悲喜舍。第四点，你会产生大爱。第五点，你能够 Ya, 专心一致，因为你的目标明确，你的观修明确，你的持咒明确，你能够戒定慧熏修，你自然而 dengan 然 kita 身 memiliki 心会 pandangan 达。 yang benar, pikiran yang benar, 第六点， maka 你 kita 会 akan 用 lebih 本尊法 mudah 修持 ya 当中 untuk 渐 mencapai 渐的 keberhasilan 舍去贪嗔痴。 dalam tahapan 这 sadhana 渐渐 ini. 的三个字也很重要。我们都 Dengan 是业报 kita 身， bisa 不是 menaati 佛说 sila, 口中讲的 menekuni ikrar dari 受持， Adinata, bisa 一定 menyucikan 有因 ucapan 果业 pikiran 力 dan 的纠缠， perbuatan 很难跳脱。但是你必须去观 dan 察自己， melakukan 你是不是渐 kebajikan-kebajikan 渐的 lainnya 舍离 yang 贪嗔 sesuai 痴， dengan ajaran 还是 Tantra ya, 渐渐的增长贪嗔痴？如果你行在一个对 bisa 的道路 menghapus 上， dosa loba 你 dan 应该会 moha 自觉到你的贪嗔痴已慢在渐 apabila 渐的 dengan 减少， kita 因为 sudah 本尊 serius 加持 ataupun 你。 sudah dengan benar 第七个， melakukan 由于 hal-hal 贪嗔痴 demikian, 的 maka 减 kita 少， pasti 你 akan 不会对自己 bisa 产 sering 生恶业， mengintrospeksi 你也 diri 不会 ya, 给别人 bisa 他人 menghapus 带 dosa 来 loba 恐 moha 惧， kita. 所以 Jadi 恐 kita 惧熄灭了， kita 这 pasti 个也叫 akan 无畏施，无畏 rasa 布施。 ketakutan yang ada dalam diri kita pun 进 akan 步 perlahan-lahan 由 terhapus 这些东西都 dan 去除了， dengan 这个可以等于 otomatis 烦 ya 恼 dengan 去 secara 除。 alamiah 烦恼 kita 去除 juga tidak akan 就 membawa 好像 rasa takut kepada orang 我 lain. 执去除，因为有烦恼是因为有我执的存在。 Nah, 第 seperti 九项 adanya 我 kilesa 执去 dalam 除了，才可以 eh, 入 kehidupan 真 kita. 正的 Nah, 圣 karena 地。 mengapa 所 ada 以这边 kilesa? 当中 Karena 写 kita 的那 memiliki 10个 keakuan 要 dalam 素， diri kita. 你可以 Dengan 把它 adanya 看成 keakuan, 是 makalah 10 munculnya 个项目。 kilesa 可是在我 ataupun 来看， kegelisahan 这 yang 些 ada 都 dalam 是 kehidupan kita dalam 由 sehari-hari. Maka 本 kita 尊 harus bisa 相应 menghapus 之意， keakuan yang 因 ada 为已 dalam 经 diri 有 kita. 本尊的恩典了，三根本的恩典在你身上了，然后你 Nah, 去 dengan 理解， demikian 你去信 eh, 受，你去兼顾，这当中 kita 渐 bisa 渐你 memegang 为了本尊的 semua 誓愿 komitmen dengan 去 baik dan 行 benar, 本尊的誓愿，然后改变你的真正的习气，最后舍掉我执， tekuni 入 sadhana 三昧， Adinata, 师尊把它 kita 摆在 lakukan 最后。 ikrarnya. 这个是修持本尊法非常重要的。 Nah, 师尊讲与 dengan 本尊 demikian 相应之意， Maha Guru 这边 yakin 讲的是 juga 益 kita 处， semua pasti bisa mencapai keberhasilan. 益处就是好处。 Ya, ini adalah 从 manfaat-manfaat 实地的角度来讲， 这些东西确 dalam 实是 penekunan 好 sadhana 处， Adinata Yoga, 没有错， malahan 它帮助我们 memiliki 在这个 banyak 末世 banyak manfaat 能 ya. 够得 Seperti 到 yang 很 dikatakan 大 tadi 的 sebelumnya, 启蒙以及 kita 解 sudah 脱。 mentaati 从 sila, kita 出 sudah 世 bisa 间 来 menyucikan 讲， pikiran dan 这 perbuatan, 些 kita 也 bahkan 是 bisa 必 mengubah 经的过 tabiat 程， buruk kita, 而且也是 kebiasaan-kebiasaan buruk kita, 唯一 bahkan 的 bisa 途 menghapus 径， dosa loba dan moha. Itu 不 merupakan 单单 semua 只是益 itu 处。 semua merupakan 就像 manfaat-manfaat 我 yang 们 kita peroleh dalam 入三昧的 proses 时候， penekunan sadhana 还有一 Adinata 种， Yoga ini. 通常大家做入我入的时候，有一个概 Ya, 念，就 dan 是 kita bahas 心 misalnya 中本 samadhi 身 ya, 的存在。 dalam 第二个， prosesi 本 memasuki 尊 aku 身 dan 的 aku 存在。 memasuki. 但是不要忘记自己跟本尊融合以后，最后还要回归虚空。 Nah, 所以师尊这 seperti 本 yang 书的名字 proses 叫回 ini, 归虚 proses 空。第十戒是 samadhi memasuki aku 到 dan 最 aku 后 memasuki, 没 di 有 mana 自 kita 己
meminta, 没有空 memohon 间， Maha 没有 Guru, 意识， memohon Adinata untuk masuk ke dalam 也 tubuh kita, 没有 kita jangan lupa 概 untuk 念，
mengantar kembali Adinata itu kembali ke 否则你 angkasa. 还在有相的三摩地当中打滚。什么叫有相？有相的三摩地就是你还有个因缘，你有一个唐卡，你有一个佛像，你有一个可以专心的这个修持的依止的对象。但是从修行的最后的角度来讲，这个还没有达到究竟。所以我请大家在入三摩地的时候，入我入的时候，千万要把整套根本上师所 Ya, 传授的入定法 oleh karena itu saya sendiri 吸 berharap 收， kepada Anda 也 semua 就是最后 eh, 融 untuk 入 memasuki 在 samadhi 虚空当 harus 中， bisa 回归 mengikuti 到 eh, 毗卢性海。 dari tahap 毗 awal 卢性海就是 sampai tahap akhir 根 sesuai 本 dengan 见光， ajaran dari 哪 Maha 里 Guru. 来的， Ya, 哪里回去，最后你也会知 jadi 道 jangan lupa untuk 没有 menghantar 人 kembali 能 Adinata 够 yang sudah 在 kita 这个 filtrasi 真 masuk ke 正的 dalam tubuh 吸 kita 逆 untuk 方向。 keluar lagi dan kembali ke angkasa. 时间差不 Dari 多 mana 了， datang, 今天 yang 给大 dari 家 mana 介 pulang. 绍一个 Ya, 最 jadi 重要 kita 的概念。 harap 那么下 semua 一 harus 堂课 dilakukan 我会继 sesuai 续跟大 dengan 家解释 tata ritual yang 根 telah 本上师教的 diterapkan 怎么 oleh 样选 Maha 择 Guru. 本尊，什么才是正确的选择 Dan 本尊， waktu juga 你 sudah 如何 hampir 透 habis, 过正确 di mana 选 kita 择 tahu 本 bahwa 尊， eh, 找到 di 对的 tahap 方 di 法去 kelas 修行。 selanjutnya kita akan 那接下 mengajarkan 来几堂课 bagaimana cara 我 kita 跟大家 memilih 说，谢 Adinata 谢 ya. 阿弥陀佛。 Ya, ini semua memiliki kiat ataupun intisari diajarkan oleh Maha Guru 我们 langsung. 再次热烈掌声感谢莲印 Terima 上 kasih 师 kepada 为我 semuanya. 们讲 Terima 解 kasih 这 kepada 么 Lin 多的 Insan 口 yang telah 诀。第一 mengajarkan 堂课 begitu 都非 banyak 常的丰 materi. 盛了，相信今天所有 Kelas 出席的 pertama 就 saja 绪 sudah 有 banyak 本了。 sekali 但是 materi-materi 如 yang 果没有办法出席的，我们还可 cukup 以 berat 看 ya. 回播啊，记得。那这堂课呢，除了师尊满满的口诀之外呢，也有 Di, 许 eh, 多 di 上 kelas 师 pada 在 hari 修 ini, 行的道 selain 路的 intisari-intisari 心 yang 得、 diajarkan, 今天都一一不尝试与大家分享了。好，现在进入我们最期待 juga 的其 begitu 中一 banyak 个环节， pengalaman-pengalaman yang 就是 diberikan 释疑 oleh 解 acarya 惑。 kepada kita. 好，如果大 Oke, 家 kita 有 masuk 这 ke 个疑问 sesi 的话， tanya 大家 jawab. 也可以直接打开这个麦克风，询问 Apabila 上 ada 师与 pertanyaan, 这堂课有关 silakan 的提问。 ditanyakan. 温馨提醒是询问与这堂课有关联的 Ini 问 ya, kita 题。 ingatkan sekali 啊， lagi 刚才 pertanyaan 我 itu 们 harus 在留 berhubungan 言 dengan 区呢 materi pada 也 hari 有 ini 看到 ya. 一个师姐在问一个问题。现在我们有要恭请莲英上师为我们释疑解 什 惑。 么问题？ 好，上 Baik, ini 师 ada 这道提 pertanyaan 问 yang 是这样的 dilontarkan. 有看到 Pertanyaan PPT。 pertama, 好，这位师姐问如何跟自己所中意的本尊立下三昧耶 bagaimana 戒来修行。 bagaimana 有请上师为我们解答。 好，其实 bagaimana 这个 melakukan 师姐的问题 mendirikan 跟 samaya 我 ya, 下一堂课 kontak 要 samaya 讲解的主 dengan 要的 Adinata. 概念是相关的。 Ya, 不过 ini 既然 pertanyaan 他把 ini 这个问题 berhubungan 提出来， dengan 我还是在这边补充一 pertanyaan 下，可以 saya 把他 nanti 的问题 di 再给我 minggu 看一遍 depan. 吗？不好意思。 好的，那我们在等待其他的问题的当儿呢，大家也可以在这个留言区写下您想要得到的、想要知道的这个问题，给写上来。好，请上师再过目一次。 其实，在这个问题当中，最重要的一件事情还是 Jadi 在这个 jawabannya 三 adalah, 昧耶上，你能不能够 nah 彻 jadi 底的了 ini 解什么叫三昧耶？ berputar sekilas samaya. 我去读 Apa itu 这 samaya? 个大日经述里面讲到的三昧耶， Di 它 dalam 真 Sutra 的是 Vayukana, 像一个 samaya 三角 adalah 形，用三角 seperti 形， segitiga 三角形在符号学当中象征的坚固以及稳 dalam 定。 simbol. 如何 Segitiga 能够 itu 坚固及稳定？你必须了 artinya 解这 kuat. 三方的要素是谁。简 Kita 单 tahu 来 bahwa 讲， ada 3 你 pihak di 如 dalam 何 segitiga 把 ini. 这个本尊确立？第一个，你自己要是一个 Yang 真 paling 正的 pertama, 行者。什么叫 kita 真正 harus 的行者？就是释 menjadi 尊他 seorang 们口中讲的 sadaka sejati dulu. 正法器，而不是负法器以及破法 Jadi 器。 kita bukan 你的戒行清不 sadaka 清净？ yang 你的灌 menyimpang 顶清不 ataupun 清 tidak 净？ lurus. 你的传承清不清净？你的法流清不清净？你的思想清不清净？所以你 Apakah 自 memiliki 己先 pandangan, 审核你自己， pikiran yang benar 你 ya? 自己是不是 Apakah 能 memiliki silsilah 真 yang 的 benar? 具足 Apabila 这 sudah 个 benar 德性， semuanya, maka 并 ini 且做 adalah 好修持好 sebagai 本 seorang 尊的 sadaka 准备。 sejati. 你要问自己，接下来 Kamu harus tanya diri 本 sendiri 尊法 ya. 的法流由哪里来？
Yang 有 kedua, 力的传承 arus 嘛。 dharma 我 dari 们是因 Adinata 为 itu 皈 berasal 依 dari 这个 mana? 上师，根本上 Tentunya 是 pasti dari 法 Maha 脉 Mula 清净， Carya. 他自己清净，他跟诸尊 Nadi 相 Dharma 应 dari 清净， Maha 一 Guru 切 itu 清 sangat 净， bersih 由 ya. 一切清净当中，师尊显现了真实深坛城而得到的十方诸尊的灌顶。但 Dan 其 karena 他的 kita 宗派， telah 其 bersarana 他 kepada 的 Maha Guru 其 yang 他的喇 memiliki 嘛，我们 nadi 不讲。 Dharma silsilah 你 yang 今 sangat 天我 bersih 们 dan 作 luar 为正 biasa, 宗弟子， maka kita 你 juga 的根本上 memiliki 师跟 arus 你 Dharma 讲 yang bersih 是 dan 清净 luar 的， biasa. 但是你自己作为弟子的，你有没有做 Kita 好？你去理解这个本尊的准备， memperoleh 你了不 arus 了解 Dharma yang 他 bersih, 的 nadi 显 Dharma 现， yang bersih. Namun 你 apakah 了 kita 不了 sebagai 解他 seorang 的誓 sadaka, 愿， apakah 你了 kita 不了 sudah 解他的具足， menjalankan 你了不了 hal-hal 解 yang 他的曼 bersih? 陀罗？其 Apakah 实 kita 真正在密教 pernah 讲起来， memahami 要了解这 secara 个本尊， serius 不是只 tentang 有形象， mandala 从他的种子字。 Chan Fochung 我举 ya 例来 ataupun 讲， mandala 这个 Adinata 都是题 tersebut 外话。如意轮观 ataupun 音 ikrar dari 在 Adinata 莲花 tersebut 部的六观音当中，有一尊如意轮观音，它是度天道的观音，它的种子字是白色的谢字，而这白色的谢字其实可以拆成4个部分： Nah, jadi ini ada 空性、 sosok Adinata 自信、自己清净，以及其他广大一切清净。 di 你理 mana 不理解这 Adinata 个 ini 种子字？ 这 bijaksananya 个 adalah 种子字除了 Sietze. 代表观音，它还代表它的本地。 Oh, 你 oke, 必 jadi 把这 观世音 本 Pusat 尊 ya. 的来由，把它的家族史搞清楚，搞清楚了种子字了，它的三昧耶行是什么？ Jadi 三昧耶行就是 dalam 行深化 bijaksana 的。 Sietze, 观世音 Pusat itu juga sendiri 会 juga 有一个 memiliki 智 asal 慧界的 muasalnya. 代表， Apakah kita 譬如 sudah 阿弥陀佛会 mengerti 一朵莲花来代 mengapa 表。你如果去 aksara 理解它 dari 的根源， Kuan 你 Im 不理 itu 解它在 adalah 它的曼陀罗当中所 Siet 展现出来的 Sie 意义，你 dan 不理解这个 apa 本尊 saja 要 silsilah 加倍的 dari 是什么，你不 Avalokitesvara 理解 Bodhisattva 他所 ini 发的誓 dan 愿，你要从哪 tanah 里 sucinya 理 itu 解？ berada di mana. Nah, jadi 经 ini semua mesti kita pelajari dan kita dalami. 陀罗里 Tidak 曼陀 hanya 罗当中， demikian, kita juga harus 是 mempelajari 因 altar 为这是 mandalanya, 你这个 mantranya, 灌顶的上 mudranya, 师， dan 这 visualisasinya 个 itu 灌 seperti 顶的本 apa. 尊，还有你 Nah, 所得到的法，你是不是恒常的依照根本上师所教导的去修持， apakah 而不是 kita 你自 sebagai 己 seorang sadaka 乱加 sejati, 汤、 kita 乱 apakah 加药， sering 或是 kali 贪了便宜， menjalankan 这 segala 个正 sesuatu 确 itu 的观念 berdasarkan 是 dengan 错的， ajaran Dharma 这 yang 样子才能构成一个 di teori 非常 diajarkan 健 oleh 康 Maha 稳定 Guru? 的三昧耶。 Apakah kita telah memiliki 不知道这 pandangan 样 yang 有 benar? 没有回答 Nah, 到 jadi 这 ini 个实际的 semua 问题？ bertanyalah kepada diri 好， sendiri. 谢 Inilah 谢上 merupakan 师， samaya yang 解释 dimaksud 非 ya. 常的深奥，大家要慢慢的去思考刚才上 Baik, 师 terima 所 kasih 我看到还有 Sangse. 对对对， Ini cukup dalam ya, jadi 上师 mungkin 你 butuh 看 waktu 到 untuk 的 dicerna. 是一体诸 这边 尊 留 的。 言区， 好 好，上师 哦，大家好 OK， 那我直接我念您答好吗？好。这边有一种提问哈，就是请问上师根本净光不是极乐世界，极乐世界是有相的，如此理解是对的吗？请我现在问题很多啊。根本这个净是那个干净的净，根本对，净光不是极乐世界，极乐世界是有相的，这样明白对吗？他这个问题有点复杂。 Pertanyaannya 首先 adalah, 根本净 oh, 光 jadi agak 指 rumit 的 ya 是 pertanyaannya. 这个在 Eh, 这个中英文教救度这个词是在中英文教救度密法当 apakah 中 cahaya 提 dari 出来的。我刚刚只是 cahaya 引 dari 用师尊的 mula 师尊也是引 mula 用 cahaya, 那个 apakah 法 bukankah 里面讲到的 tanah 根 suci 本净光可以理解 dan 为 tanah suci 阿 itu 达耶玛 memiliki 佛 wujud? 所放出来的光，而阿达耶 Apakah 玛佛 penjelasan ini 在 benar? 密教里面代表 Jadi 16 dijawab 分 oleh 本初佛是指一切 Acharya 法的 adalah 根源，一切法性的根源从那里出来，是最原始的光。 Nah, jadi paling 极 pertama 乐 itu 世 adalah 界 Buddha. Yang paling pertama 跟 adalah 大家讲， Buddha 师尊的 Adidharma 智 ya, 慧 Atharma 法 Fall. 身 Dia 佛 tahu 法 bahwa 是无形无相，你根本 segala 看 cahaya 到的 itu berasal dari sana 你所 ya. 能够看 Jadi 到的叫做报身佛， semua 报 yang 身 kita 佛 bisa 是指 lihat ya itu 极 disebut 乐 dengan 世界 Pausen 当 Fall. 中可以讲说是报身佛的佛国。当然，极乐世界里面有4重净土，长吉 Nah, 光 jadi 土 kita juga 是 tahu bahwa 法 dalam 身 tanah 佛的 suci 净土， itu 四 juga 报中 memiliki 原土、方便净土、 tahap-tahapnya 凡 dan 身土土 tingkat-tingkatannya dan 里 alam-alam yang 面 berbeda. 有报身佛、应身佛、诸大菩萨、阿罗汉的境界，依 Ada tahap 境界 Arahant, 论 ada tahap 是有 Buddha, 非常 ada 多的 tahap 境界。 Bodhisattva 然 dan 而，极乐世 lain-lainnya. 界种种净土显示出来的是庄严相，极其庄严相是
给我们这一类众生修行过程当中的一个依归，否则不 Nah, 会有 jadi 净土 tanah suci 三 itu 界 juga 当中的 merupakan 观无量寿 sandaran 跟 ataupun tempat 弥陀 kita 净土是没有 uh, 关法，那 untuk 是给你 tujuan 做 kita 观想。 sebagai 所以 manusia hidup 我 di 的 sini, 认为是 kita 净土 uh, 当然是有相， berusaha 可是有 menekuni 相的 Buddha 百 Dharma 分 dengan baik 倍， dan benar, 它当 menjadi 然是 manusia yang baik dan benar, supaya 本 kita 来的 kelak 清光。 bisa 阿弥陀佛 terlahir 本来 kembali 也 ke 是 tanah 如此， suci. Nah, jadi 它 tanah 是有 suci 相 itu 跟 juga 无相 dibuat 当中的 untuk 交 supaya 互，这个叫 kita 做 sebagai 真 manusia 空 memiliki 妙法， sandaran 空 agar 有 kita 法，你 tahu 不可以给 bahwa 它 tujuan 限 arah 制说 kita 啊， ke depannya 这 itu 个 harus 是有 kemana. 相，这个是无相，你不可以这样分，你分了就不中了，分了就不是中观。所以我 Nah, jadi kita 这 tidak 个 bisa 世界无论 mengatakan bahwa 是 eh, 根本 apa 正当 itu 是根 ada 本正 wujud, 当一件事 apa 情， itu 净 tidak 土 ada 是一 wujud. 个净 Nah, 土的 jadi 一个事情， suci 有 ini 相无 mengatakan 相也是另外一 eh, 个事情， apakah tanah 要 suci 把 itu 它分 berwujud. 开 Nah, 来 jadi 理 kita 解。 tidak boleh memiliki pandangan mana yang 这样 berwujud, 可以 mana 吗？ yang tidak berwujud. Kita 谢 harus 谢你的 memiliki 解答。 pandangan 这 yang 样 tengah 有 ya. 没有疑问？ 留言区还有很多问题，但是我们优先会选择那些与本课有关的这个提问。可能要对，不然有 Pertanyaan 太 itu 多 masih 离题 banyak, 的 jadi 这个课 saya 题了。 kita 其实 akan 我们后来的 memilih 课程都有上师们都会有更 pertanyaan 详细 yang 的讲解， berhubungan dengan 请大家上 materi 网去 pada 抄。 hari ini. 我们在看到，因为时间的关系，我们还有时间哈。我们请上师继续 Karena 为学员们施以解惑。好的，这边有一个同门有问到哈。好，我 ada 们 yang 的秋 bertanya. 音助教有写上来了。如 好，果根本护法为一体多尊的，比如根本护法为四大天王，那修护法是每一尊单独修，还是四尊同 Nah, 时修？ pertanyaannya adalah apabila misalnya untuk mula 他 pala 这 ya 个问 itu 题很好， ada 我 satu 相信 grup 很 misalnya 多人 seperti 也有疑 Setaten 问， Wang ya. 但 Setaten 就 Wang 这 itu 个 kan ada 问 empat 题 tuh 来讲，这 ya. 个还蛮 Setaten 有 Wang 趣 itu 的， ada 4. 因 Nah, jadi 为 apa pada saat kita 师尊有举 menekuni 办 mula 过 pala, 四大 apa kita 天 harus 王 menekuni 的 satu-satu 法 atau 会， hanya cuma satu doang? 大家有没有去注意到四大天王法会所传的咒语跟手印只有一个？ 他 Nah, 的 kita 手 tahu 印就是 bahwa 这个， Setaten Wang meskipun 他 4, 的 tetapi 咒语 pada 是 saat Om eh, Pai Bi melakukan Pai api Su。 homa Setaten Wang, tetapi 如 hanya 果大家有 memiliki 留 satu 意， mantra dan satu mudra. 在咒语的标注后面叫做四大天王总咒，这个手印也叫做通印。 Jadi 所以 四 pertanyaan 大 saya 天 ulangi 王 lagi 是 ya. Jadi 传四大天 pada 王 kita 咒语， memilih mula pala, misalnya itu 传总咒 satu grup 就可以 misalnya 代 Setaten 表 Wang itu kan ada 4. 你在观 Jadi 想 pada 的时 saat 候， penekunannya 你 itu 可 kita 以观 mesti 想四 sekaligus 大天王 empat-empatnya 一起 atau 相 hanya 加。 boleh cukup memilih satu 当 saja. 然，你 Nah, 如果没 penjelasan 有 dari 做过四大 Acarya 天王 adalah 灌顶， pada 你 saat 只有 kita 得到 menekuni 黄 sadana 台 api 神 homa 多 dari 天王是 Setaten 财 Wang 宝天王 itu 的能力， meskipun ada 4, 以黄 tetapi 财 kita 神的手印， hanya 其实黄财 kita 神 hanya 财宝天 membaca 王跟 ataupun 四大天 merapal 王 satu 后 mantra 面， dan membentuk 你 satu 只要 mudra. 修一尊相应， Nah, 他的眷属同 jawabannya 尊也 jadi 会相 kita 应， cuma perlu 也会 cukup 相应，就好像你修 menekuni 你修这 satu 个父 satu 母， sudah 修 cukup 印 ya. 度母， Tidak perlu 印度母是 keempatnya. 总持， Ya, karena 其 mereka 他 itu 的 saling 部也 berhubungan. 会一 Asalkan 尊 Anda 一尊 sudah 的顶 bisa 上，因为他们 kontak 全部都 yoga 是 dengan 从一尊 satu 当中所化身 sosok 出来的。 Dharma Pala, 所以 maka 如果 ketiga 修 lainnya pun 四 juga 大天 akan 王， sekaligus 你可以按照师父所传的四大天王 kontak yoga juga. 合体的修法， Sama seperti 去 Dewa 修， Rezeki. 你也可以 Ya, 单修中 misalnya 文 ada 念 beberapa Dewa Rezeki, tetapi kita 黄财神 kita 的法 menekuni 就可以，因为他 Jambala 们道场都 Kuning. 是通的。师 Nah, 尊以 nanti 前的 pada 书 saat 上 kita 就 sudah 写 bisa 过 kontak 四 yoga, 大天 maka 王 nanti 分别的咒 teman-temannya juga kita juga 分 sudah 别 bisa 的 mencapai 形 kontak 象 yoga juga 分别 dengan 的手印， teman-teman Jambala 那 ataupun 个 teman-teman 师 Dewa 父所 Rezeki. 传的 Nah, 这 jadi 个 ini 护法 merupakan 永远是最精华 satu 的 ini 东西， satu 他就 kesatuan. 传你最简单的咒语，最容易记得的手印，让你去透过手印咒语 Seperti 观 Tara 想 juga 跟 kan, 诸尊者。 begitu banyak Tara yang telah 我之后会 ditransmisikan oleh 在 Mahaguru, tetapi 观听法开 bentuknya 始 hanya 跟大家 bentuk 讲， bentuk mudranya 这 hanya 些本 mudra 尊发的 Yaushichinmu. Nah, 也 jadi ini 会 juga 同时 sebenarnya semua 放 sama. 论法， Dengan 它 satu 只 kontak 是一 yoga, 个你 semua 跟 juga 本 sudah 尊 bisa 交互的 mencapai 媒 kontak 介， yoga. 所以大家要有更 Ini 有智慧一点去 cara 了解 ataupun 这些 kebelas 事情。 asihan yang diberikan Mahaguru kepada kita agar kita bisa lebih 还有吗？ mudah dalam 谢谢上师 menekuninya. 解答。还有的， Baik, 好，上师 selanjutnya. 请看。如果知道了自己的本尊为什么要秘密起来，是因为有此相关的戒律，还是因为随意透露会有危险？好， Apabila kita sudah 这 telah 个 memilih adinata kita, 宗喀 mengapa 巴 kita 祖 harus 师
kita harus merahasiakannya, 他的弟子 apakah 讲， ada berhubungan dengan 你 sila 在还 ataupun 没有相 bisa 应， ada 你 bahaya 还没 apa. 有成就，这个成就可以讲正量，
在你还没有真正的正量展 Nah, jadi 现 pada 出 saat 来以 zaman 前， Songkapa, 你不要透露 beliau 自己本 mengatakan 尊的意思，就是说， bahwa 我刚刚 pada 有 saat 说 Anda 到 belum mencapai keberhasilan 修本 ataupun 尊 mencapai 其 kontak 实有很 yukta, 多种 sebaiknya 说 Anda 法， jangan 外密相应、 membocorkan siapa 内密 adinata 相应、 Anda. 外内密通通相应，真实相应，你一刹那你自己可以成就本尊，所以它是很有次第的。宗喀巴祖 Nah, 是 jadi 讲这一条的意思，就是你要真正达到相应还非常的远，你现在讲出来，你要问你自己德 apabila 性匹 Anda 不匹配， eh, 你是不 apabila 是 Anda belum 真的 mencapai 自 keberhasilan 然 tetapi 把你 Anda 的 sudah 身心全 membocorkannya, 部托付， Anda 而且能 harus 够真 berpikir 实的 ya, 变化， untuk 这 mencapai 是第 keberhasilan 一 itu 点。 harus 从 melewati 法 berbagai 上 jenis 来 tahap 讲， sadhana. 你必须要 Sadhana 注意 eksternal 这件 sampai 事 ke 情。 sadhana internal 第 dan 二 di 个， mana itu merupakan perjalanan yang cukup 密 panjang. 教里面 Nah, 是有 apabila 个 Anda 法术， mengembocorkannya tetapi Anda 像 sendiri 我 masih 之 belum 前讲过 memiliki 大卫的金刚 perbuatan, 的杠， pikiran, dan ucapan yang 有 sama 人 persis 修 dengan 大卫的金刚 adinata, 为护 nah, 法， bagaimana 别 perasaan 的 Anda? 别的人看这个 Sedangkan 修行者的 apabila 时候， Anda 他 ingin 可以修 mencapai keberhasilan dengan 杠上 adinata, 去， Anda harus 互 memiliki 相斗 triguya 法， yang sama dengan 是 adinata. 有这种事情产生的。而斗法当中有正就有邪，有这个有斗就有解。你要修妙音天女为解法，解除掉这个杠头，也就是它还是有一来一往的这种相形相克的概念。所以在你还没有修持真正成就真正的你的力量 Nah, 展现出 apabila 来以 pada 前， saat Anda masih 透 belum 露这 bisa 些东 memiliki 西，你会 kekuatan 让 yang cukup 先 kuat. 人落下口舌以外，还会 Nah, 把 jadi 你 pada 自己 zaman dulu itu kan 迷 ada 在迷 zaman-zaman 当中。 Songkapa itu banyak sekali zaman-zaman ilmu 这 hitam 个 ya. 你去 Jadi di 看很 mana 多祖师大德的 apabila 传记都有提到 masih 除 belum 法的角 mencapai 度， 还有 mencapai 从这个 keberhasilan, Anda sudah 人 membocorkannya, 世间 mungkin 很 mereka 细微的 akan 角度里 lebih 都可以 duluan 理解， menyerang Anda. 不 Padahal 可 saat 以 itu Anda 随 masih 便 belum 透 mencapai 露。 keberhasilan, 他其 masih 实 belum 最重 memiliki 要最 kekuatan. 根本的概念 Nah, 其实是提 makanya 醒自己要谦虚，永远 yang 要 paling 谦 penting 虚， sebenarnya intisari 而不 dari 是 Songkapa 因 adalah 为得到了 Anda 本尊 harus 法， 自己 memiliki 有点小聪明，你就 sikap 过度的 rendah 膨胀， hati, 觉得 di 自己 mana 很 Anda 强 tidak 大。 boleh 最 terlalu 早的意 arogan 义是这 ataupun 样子。 angkuh ya untuk 还有吗？ eh, 好，谢谢上师的解答。那 memamerkan 上师也就 eh, 说哈， adinata 水壶 Anda. 还没开的时候呢，就不要先把盖子打开，哔哔叫，先守 Ya 护自己 seperti 的这个 seperti 本 ini 性。 ya, 那上 ibaratnya 次 air 还有 teko ya, 我 kita 们 lagi masak 还有一 air, 点时间，我们 tekonya masih belum, 略 airnya 谈 belum 一 masak, 些题 jangan 目哈，那我 buru-buru 们 untuk 就 buka tutup 最 tekonya 后3 ya. 题 Jadi 就 inilah 是 ibarat 提 dari 问。 kiasan dari 呃， MC-nya. 好的，PPT 未能准备的话，我们就好的， Oke, 你看上 pertanyaan 次 terakhir ya mungkin ya. Oh, masih ada waktu. 梦 Ini 中 ada 的金刚 mimpi 萨埵 ya 对 bahwa 话 bermimpi 如何才能相应？ 金刚萨埵答 berinteraksi 内 dengan 话， wajah satwa, 请问如何 bagaimana 连线？ caranya agar bisa kontak yoga. 我 Terus 觉得 wajah satwa 你应 mengatakan 该去问 di 梦 belakang. 中的金刚萨埵。 Terus bagaimana cara saya 这个 mencernanya? Saya itu tertawa dan harusnya Anda tanya balik 我 ke 的 wajah 我 satwa. 的我的理解，我的理解是这样了。这 Eh, 个大家 mungkin 知道日 maksudnya 本的空海 adalah 大师，空海大师他建立了88灵场，但他灭 Anda 度以后，他 tahu 入定 Kung Hai 有成以 Tase 后， di Jepang? 他的弟子有一个习惯，就是去朝访灵山，走88灵场。但是他们会在走灵山的时候穿上一套净白的僧服，然后拿着跟空海大师一样的席杖，戴着一样的僧帽，拿着一样的钵，穿着一样的草鞋，在背 Nah, 上 Kung Hai 写着 Tase itu 空行二人二字。这个意义是代表 merupakan biksu yang biksu 本 agung 尊 terkenal di 同 Jepang. 在，但这个同在还是留在外密的阶段，也就是还有前后、 Nah, 左 jadi 右、上 murid-muridnya 下 itu 这样 ingin 的相 mencapai 对。 keberhasilan seperti biksu 这 agung Kung Hai 这里 Tase, 跟你的本 maka 尊 mereka 相 juga 应， eh, 应该是没有前 menggunakan 后 pakaian 上下， ataupun 甚至没有 wujud 过 yang 去、现 kurang 在 lebih 未来， sama 也 dengan 是 Kung Hai 没 Tase. 有背后，也 Nah, 没有 jadi 正面，也 ini 没有 mungkin 侧 hanya 面， terlihat 相 sebagai 应， penampilan 应 saja, 该是 eksternalnya 一， aja. 而不是 Dia 二。 terlihat seperti eh, Kung Hai Tase, 希望 tetapi 能够理 masih 解。 belum masuk ke dalam tahap internal ya. 好的，谢谢上师的解答。今天呢，我们真的是学习的非常的多，而且当中呢有很多是上师呢他亲身体力的一些 Terima 心 kasih 得， Sangse. 无私的和大家 Begitu 分享。 banyak sekali ya materi yang telah 因 kita 为时 pelajari 间的 pada 关 hari 系 ini. 呢，我们会 Sebab 把 karena 园区的这个提问 eh, 呢 waktu 给 sudah cukup 刚 ini 才说还 malam, 有最后 jadi 第 nanti 3题哈。上次 pertanyaan-pertanyaan yang 有 belum 一些 terjawab 提 akan 问是跟 dijawab 本课 ke 无关的，
di minggu depan ya. 那有我们你们决定吧，你们决定，对，不要那如占用大家果的时间。如果与这堂课没有关联的，我们先对，收集，留在下一堂课再请好，上师谢谢大为。家。Pertanyaannya 好的， masih belum bisa terjawab, akan kita lanjutkan di minggu depan ya. 我们就这个释疑解惑环节呢就 Maka 结 sesi 束 tanya 了。 jawab akan kita 好的东 tutup 西总是 ya. 结束的那么快，大家的留言我们依然会把它 Terima 收集 kasih 起来， kepada 大 Anda 家不用 semua 担心。 yang 好的， telah 那 ini 我们 hadir 先 pada kelas hari 会议 ini. 结束之前呢，我们先来一张大合照。大 Baik, 家请 silakan 打 buka 开您的这个 video. 摄像头， Kita akan melakukan 露出最灿烂的笑容。在这么 dokumentasi. 珍贵的时刻呢，我们来和授课上师留下一张非常有纪念性的 Mari 这 kita 个照 bersikap 片。 anjali. 我们后台准备好了，我们就由10数到1，我们也可以牵着 Dari 合 10 照。 sampai 1 ya, kita hitung bersama. 10、 10, 9、 9, 8、 8, 7、 7, 6、 6, 5、 5, 4, 3、 3, 2、 2, 1。 1. 谢谢大家。那 Terima kasih 给大 semuanya. 家做一个预告，我们下周同样的时间， Kita 同样的 kembali 播放， lagi sampai berjumpa di minggu depan, Jumat depan ya, jam 7 malam waktu Indonesia Barat. 那如何 Kelas akan tetap dibawakan oleh Acarya Shi Lien Ying. 那在选择 Dan kelas 尊的这个过程 selanjutnya 中 itu akan membahas tentang bagaimana cara kita memilih 有什么 Adinata. 秘密的开示要告诉大家呢？敬请大家留守下一周。好，那 Oke, 我们 baik. 在这感谢莲英上师为我 Terima 们 kasih, terima kasih kepada Lien Ying Sangsi. 也特别感谢今天的英语翻 Terima 译 kasih 员 kepada 叶涵法师， para 还有英语 penerjemah. 翻译员美丽讲师。好的，我们现在恭请莲英上师为学员们道 Baik, 别， kita 大家也可以开启麦克风 谢谢大 和 家， 授课老师 boleh 道别。 masuk ke channel Chinese untuk say goodbye kepada 谢谢。 Lien Ying Sangsi. Terima kasih Sangsi. 上师，上师，谢谢一排讲林英上师，谢谢大家，阿弥陀佛，拜拜。谢谢上师，谢谢上师，上师授课，阿弥陀佛，谢谢林上师，谢谢上师，阿弥陀佛，下午见，阿弥陀佛，谢林阿弥上师，陀佛，好，谢谢上师很精彩哦，谢谢上师，感恩。精彩，太棒了，上师，感恩林上师，太棒了谢谢大家，拜拜。非常感恩谢谢大家，谢谢上师，谢谢上师，师太哎，棒了，太赞了。老师们晚安，阿弥陀佛，美芳师姐，阿弥陀佛，好，大家晚安。谢谢大家，阿弥陀佛，那大家可以谢看回播，谢林上师，我们谢谢大家，拜 YouTube 拜。谢谢。可以在 YouTube 看回播。好，下再次谢个星期谢林上不见不师。散哦，好，下个星期见，阿弥陀佛，谢谢大家，大家晚安，拜拜，下线喽。下星期见。